Assalamualaikum di awakato salam kaganti siriah pinang barat rokok dan seguluang. Pengarang bungung baso basi pembuka rundiang kerang banyak rila jemaah pamanuhi. Maka saya susulah kaset nangko disusun lalu ditatiangkan terunjuk kabakeh mamak sidang pandanga kasadonyo. Nandu dua saya daran tagak sapamatang dari juang lapeh kapangka indak ringgo jebabateh tampek kami menghantarkan kato. Adapun kato nan kedirapakan komah lama liek mamak pandangi balenong pita samu surang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe membawa kisah jucurito berisi nasib parasayan buah tangih di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ko ado silaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isu kok lai kagunonyo ambil katelong kapidoman. Limbak ngendari pada itu taradok buah tangan kami nang terhimpun di tengah-tengah bilingkuang orang narapet nyampang kok kurang lama mani racik bawang nang tak alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba talambiak mata maafkan kami tentang itu. Maklum lama lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamaneh kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa ngotalenggok adat sopan santun tuah pengulu kok tak kirai martabat tuangku kok talinteh lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah dan tidak disangajo pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari balerong masa anda tuak perpatiah ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengarkan mak. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang, maka duitku serupo jarasian stan. Lalu sekalo ari subuh tagamang tasinta ti dua tahampeh tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang ulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi cako. Sabab balah deba itu. Araso kapatang jadi umbi sabantanang ko jadi daun kinilah nyato mangarisi menanti gugua nyolai. Tapi bana bak tutua buya apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan sekianlah hanya kehidupan. Batu ada sana. Hanya selama kamait dibaca orang baralah bana kepanjangnya 9 kato dilewakan indak lalabiah dari itu. Selerong dek badan diriambo. Di maso-maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawe sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak ijo. Batingkah bunyi gua tabuah gari dari surau. Mako di bateh siang jo malam ko di ujung supadan hayat tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantuang dicaliak-caliak dipandangi badan rangki romala lasua uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah gua urang pala awak kajamua jange nentagang makin kan dua pemandangan barang sua kabua pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu kubua. Maka batanyolah aku pada diri betimbang dakwa laya batimpo sudi kabatin. Kok bala buah di ma ko taluak nyo rabah kamano taguliang nyo mati sialah mengapani. Siko taserak buah rato, taserak tak urang kamemilih tak cicia tak campak saja. Lai bana urang nan kanduang, tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak pinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sultan baritonyo. Tak kalau masuk dahulunya malam semalam di parampek hari sehari di patigo anak di pangku arek-arek kemanakan di bindiang di pusako orang kampuang di tenggang juo itu pituah bamakan sajak semulai dari talu anak dinang digadangkan ditimbang pagi jo patang rangit saikua bahalaukan jo dendang melalokkannya oh nak kanduang balahan diri ubek jariah palaredam membuah hati limpo berkurang. Gadang anak, gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lamah ke pembangkit batang tarandam palawan nonjak dunia orang.
Maka bataraklah mencari makan hujan jepaneh tak batumang masuk kampuang kalua dusun julu jala di rantau orang. Tadanga kayu babuah mengirok tabang masuk hutan menuju rimbo na setumpak. Dima rumpun dima mengakeh, dima daun dima mencotok padi masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo, dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang ng sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konom jadi bapak. Sadang memangku-mangku anak, disambia membimbiang kemanakan. Ko atok patui di sisi lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nan tinggi raso kemaimpo nan panjang mungkin kemelili pari jepaga kok tarompak awak bagageh turun tangan. Basuo elok jeburu batimpo mujua jomalang nyotumbuah capuak dinalicin baju pang tantang naluruh patui nambungkuak kadirawi nanujuang makanan sisia. Maku awak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jelatang itu martabat jadi mama. Tibo pulo bamasyarakat. Kok pusako kan yo salingka kaum, tapi nagari salingka adat kampuang nan salingka awa. Biarpun bajalan nindak samo capek balari nindak samo kancang, kailia sebondong ilia orang kaulu awak kaulu lai sairiang jalan banyak. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau, dijinjiang sekadar kata pacik awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkek daun lai minyak kutikun yang lai menggatah. Tapi kini pak, nan rimbun kinilah roge tan, na rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun gugua urek kok rate. Jangankan buah bilang tangkai putiak nanindak adolai bungo ketambang tak diaro. Hilang rono dek penyakit, hilang latuah dek musikin, mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seiswa. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendeng jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat cokarena, tapaso bajalan manapi-napi kok dudua menjawa-jawa, naik lalu ke rusuk rumah kajanjang orang konope. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanyolan tibang dan padendang disalo cecak ateh paran. Sayut-sayut anjang menyala sinan taraso hino diri. Takana bunyi pantun nurang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tatagak juo. Kasiah urang maso layelo. Sayang urang bilang kabuliah lah tuo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo nan mungkin panjang ame. Ko indak ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang malayok pulo tibo di tabiang batebaran. Ko indak ameh dan kanduang dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulo urang kulil yang menyisihkan. Namun samantang pun itu stan. Tarado angku nan sanasib saido saparasayan menanggung apo nan nambut tanggung. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pe menyaranto. Usah menyadajo mahamun itulah adat padu alam. Masolai yawak batahun tarana datang dak tahalau kok pipi inggok dak tagaro balam lah satu mencutoi. Kumbang barulang petang pagi manci besarang diureknya kok kunun hamo jupianggap. Tapi padi pulang musim talampau batabu ajarami di pamatang buruang nanindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok koncek menonggoi tampan kejadi bungu luluak. Contoh na sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang tadi sasalah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim bundukan duang. Itulah nasib orang namakan. Untuang nan usah disasali. Bukan tu ambo takut mati stan hilang nanindak digamangi. Kita kan datang dari Allah kembali kainya ujung. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuah bandua saja. Tak sesuai anak kemanakan bado seorang berkulil yang memandang diri tak gunung. Kok buliah pinta tu pintu. Nyampang luluh doa jo kawa capeklah baa dipanggiannya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kirek hanya 20 elok dibuat dari tangguang.
Menurut orang cadia pandai nan balu buat dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepi tua. Adapun hidup laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nanti go pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawih pembajak, ketiga zaman kucing tua. Ba'a barito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek badan gampa kepala tagak ikut tagerai menyalasai membalik gabang di kudua. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuk nan randah gatia-gatialan lama ado manih tabau itu makanan petang pagi. Dadak batin tiang aluih-aluih batampi indak baratah sudah batampi baindang pulau aluih nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasu gadang. Baru saja keluar kandang sikek bermain nateh bawah digosok menurut rabah bulu tasonsang disipak kanyo. Pandanglah pulo palanonyo. Kain biludu merah jambu basulam jabanang ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang sudui. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan setapak aram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapuak berkuliliang. Barabui urang nak membali, joko ditukai lok bana main buah hindak labaa. Salang sebanta jadi juo ketampang mambiak keturunan. Itulah masu menjadi anak muda, Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang sri hareh lonjak serupo labuanyi. Tansano bumi ado batampuak di jinjiangnya sapalah tangan. Tak ada kandak nan tak lului, pantang pintunya tak balaku. Sabab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik mempetagak. Tindak pangana masu itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo narando ka masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ka disolangnya awak kan santiang janya orang. Adapun masu nang kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tadayuak jalan di pamatang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayu dielo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah tatagun-tagun barek nan tidak takatukan dek baban di kayayu. Kudua luko angok balasau lah guyah segala ensi raso kalarak pesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuik pemain nateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau ke nalaweh bebilang pir yang disudahkan. Urang makan nawak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang, jauh nan tidak kata jangkau taragak sama dikaluahkan. Hari patang bajaklah tangga dipawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tacinto je batuang-batuang daun linta buang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput pai. Sadang mengunyah-ngunyah pawa datang gubalo mahalaukan bararak pabaliak pulang. Kok bagageh bana masuk kandang ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak dulu. Baitu babilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikuat tanggung jawab membawa beban rumah tanggo. Mulo-mulo yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapat ube inyo kalai ke penama. Alun kenainya nyola galak, basonsong jemulik manih bajapuit sehingga janjang. Awak duduk ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok papandangan. Kok amba bana garam gulai agak kurang lado sambanyo, namun de ulah galak tak sudah kecepo duduk nama gilo. Mako lama lah jari yang pada limpo goreng maco raso dendia. Makin babudek makin kame genyong membuat galinggaman si ginyang membawa luluah. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk menjongkong di tapian sambil memandang ayah. Sadang bersiwa-siwa ketek tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapat bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu ayah nama nagia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji bakanda kanan sari-sari nanya minta.
Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali terang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah orang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawi bana jemamaannya. Tambah halek tambah hidangan pesisian naik tengah jalan bendi laju maidokan. Sia rumah baru kalansai kredit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang tabi dan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih nalalun tentangannya. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia bucia. Anak baransua gadang juo lah agak talaik nasi masak kurang dicintai ka baju biliak naninda arun lai. Laia pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labe candonya buah batangkai batandan-tandan rundua ladahan memikuannya raso kasakah kabarean. Kini anak nan tuo di SMP, nan nomor 2 tamai SD, adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu lah patuit masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae tibu pulo rusana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka jangan nampak kuruh di baju jarang usah tersingi mularek pulang agak sesebiang satuju. Iko rirayo ke tibu pulo, baju baru ndak boleh hindak nan pitah wajib hukumnya. RT Yuansip menyasarkan ni peda tak dapat janji pajak iko yuran itu sadonyo pitih jo pitih sekali lagi pitih tan iyo kok lagi kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai ndak teraso lapio mbak kalalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan sakironyo bidua tetek muatan sare pandayuang bilah halapuak pulo badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapuak sapah batang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78 kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan di sawah pangkua balabiah di lapiak pinggan tak cukui tantu kabadarak-darak utak debat piki abadan dan tuang jantuang dia usuah kamala badan kabatenggang. Siko bana cok tarambau nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape urang sapasa di panguanyo induk samang bekicuah yo. Nantani bapara alaweh karambia orang dipanjeknya kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu angku labai baca gayat jadi pandai geser kageser. Kok guru makan kemuri tagagau-gagau ragayeknya. Sapiak pulo demak supir main mato jo orang bengke dirubah angko kuitansi onderdil nalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman nupai jodu balang lain pulo tu masaiknya. Siko lah bagak bakau kan hariak garatak jogu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kuk tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ka info ditalaah karasian picayobana orang gilo tuan alahnya. Taradok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah ibu mengapalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki. Manalah dusana orang pendana. Kasabui zamanan ketiga ialah masuk kucing tua. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya nyato. Lah kanasib dek kucing tua bulu kusam tumpak batumpak ikua kucuit meleo lantai tulang punggung elok dietong. Kuku maja sayanglah tangga mancik dan tidak sagan lagi. Maigui nayak janjang lah suku bapaneh pagi. Gilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi. Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai matonya lang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Tibu nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi meseh kanai kerajaan. Kurang lajajok kasadonyo baru melewek lidih tibu ditaruah apo kagunonyo tiok di usia tiok pulang tak kama kapailai. Kok taraso awi jalapa nanti kan orang makan dulu. Pilih rimah dilapiak pakame siso tulang ikan. Nyampang lai nasi balabiah itulah rasa kiawak tarimo di suku hati. Itu pun ngacokkan itu dua. Tacemo mencilok sambalnya to si balang nambaulah kucing nani tambah parangai. Hukuman nawak menerimo dek takwik mengaku saja.
Badan letai yang ngok bagaruah, indak tagarai nayak paran, usahkan mancik ke ditangkop cacak jatuh, indak tacakau kapuyuk lari, indak talalah taga salero tajam juo, apo ketenggang kucing tuo. Itulah misa jompamo stan, tapi di badan nenggi kini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambatanyo, upek cara coba katutuh hari kaganti minum pagi cucu lah satu manggaduai. Kok naik kutiko orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapua ke belakang. Sebab minantu sedang di meja patah salero stan makan terganggu bagindo lalu siang, dek batuak kengkong bekengkong bak bunyi senapang masin. Lah 2 kali menggulang rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi piring kanso tak mungkin bertambuh lain. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapua sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piring. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah, awak mendapat nomor pinci di sudut paling belakang. Tapi semantang pun baik itu stan. Kok tiba di panggung di bioskop ikolah kalas paling maha. Kok tiba di main bola tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namukan. Tansano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik sepam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tampek paling sadiah. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de minantu, pondok derita caro kini. Tapi kaba ajuo. Itulah jinih parasayan, nasib meenggi barapakan antah ke diri yang bersurang. Anda dolai, lalu delo saruang bakalumun, giriang gumiriang ayam mato menabuak banta tak pasaruang antah pabilo kalarainya. Salorong di badan diriambo, ialah hurang 3 zaman. Masuk kudo alah talampau, masuk jawih pula dirasai kini dalam masuk ketiga, yaitu masuk kucing tua. Kadipakai istilah 3 zaman sepanjang dalam sejarah, tapi laju maknanya. Pertama zaman Ulando, kedua di zaman Jepang, 3 di zaman kemerdekaan. Kok sanak bertanya tentang umur bara, kok tahunan tak pakai berapa bulan juarinya rumit lah hambo ke menjawab. Sebab orang seisuak ndak bayjerat, tak ada catatan tanggal kok kunun ate caro kini. Tapi sekadar jadi pidoman dapetlah ditutua beritokan. Waktu gampo padang panjang ambo nan sadang sunik rasu ditetiang orang kailaman bebawa ke rumah lasuang. Kalau detong caro kasa diagak dikiro-kiro. Tansano basunai umalapan gampo di tahun 26 maku ambo laya atau 8 balik. Lah 71 mainggi kini. Waktu Jepang kamasuk di pangka tahun 62 ambo nanalah kawin jolong. 6 bulan lamo babawa kabek tangga buah penura ulah de asuang jepi tanah. Ndak lamo sesudah itu pulang pulau ke anak mama. Ubek laki pantang talampau beserak jo di ujuangnya. Inyo capek duduk berkisah tagak bapal yang kenal lain yang gua balam 3 gayo balam pemikir dari rantau di gungguang urang ketakengon. Sabalun Jepang kekalah, hari Sinayan masuk itu kereta jatuh hari Kota Baru, tapi awak dijapui orang iyo ke rumah induk bako. Gadih kuning yang tinggi sumampai ya buaknya panjang hingga batih mato lindok kumbang bataduah itu bapakai sampai kini. Lai tagok rakyat ambalau sarasi punco jolu muka buah doa orang siak. Tumah kami nanindak carai tangga bak kuku hingga kadagiang. Balimo anak nanduo tak sampai gadang mati baundo orang namokan sangke menjadi sakit caca. Kan nio di musim itu, awak nan sadiang muda matah tak tinggi bukit digagai tak tunggang lurah ditapak. Dunia orang diturutkan, barambuang basipak rago, main bal memupuh hayam tari piring silek jerandai, kiton pantang ketinggalan. Masuk awelai mencubo jadi bagodang 10 2 kali di tempat Jepang taga de aka ciluah juo tak sampai menjajak logi. Setahun awak merdeka, Jepang pai sekutu tibo datanglah Gurkha Joinggirih menggonceng orang Ulando. Itulah nikah janya orang. Tajak nan sipik berkuasa sampai si mancuang maulang jajak menjalang tahun 50. Itulah masuk pai iduit pai nalabiah ba ampadu. Jonasi jarang basuo, nanacuk gabelo je kecimui. Pitih sari segala maha orang bakain kulit kayu lapiak kakapan orang mati. Di awak nambanso lasak juo indaklah sampai payah bana. Bugih kalai 2-3 gebiang ado menaruh pulau pembawa dari Maroinim. Kain jauh je Samarinda sawak rantau Bangkaulu Asia negari Karasaan.
Itu dilego cie-cie stan diambil ke pokok galeh menjual saka dari lawang. Sabalun agresi nang kedua kayun menggaleh kain hitam rokok timur rokok seginet saratu api-api arau. Bakucing-kucing junika bakaja-kaja jote eri bepengka kamal sakicuah sampai memacik masa itu. Salapeh tahun 50-ah, parang ucok nagari aman cakak abis sengketo sudah mulai terbuka perhubungan. Ulah dek sulit masuk Japang takwik barulang jo darurat mahantu sangkit Malaysia. Maka urang bahondoh pimarantau awak naik gua di belakang. Diayunlah langkah kesalatan babaka nasi sabungkuih pokok jo tulang lepan karet. Aso ilang duo tabilang tak kayo barang dipakai dicubo-cubo tanam mumbang untuang berpucuak salai daun Tuhan kan kayo jorahimnya. Lalu dimintalah izin ke mandeh jodoa beliau lapeh babuah ratok di janjang labasah langan bajunya. Anak batigo susun paku disayang baganti-ganti tersintak nang ketek di buayan sama menangi jamaknya. Tinggal kampuang tinggal laman tinggalah anak elok-elok dagang bajalan jontuang doa kan ayah berasaki. Ko indah di angin ribuit nak ndak runtuah pinang diarai. Ko indah di sari duit satapak aram kabacarai. Maka ditapaklah negari orang ditikam jajak rantau lamo babelok panjang masa itu. Dituju labuang jetandai kecurup kamarwaman salingka tanah rarajang. Lapeh kalintang kapasemah taruh kamanak kabintuhan basawah di bangkau lu risiko dagang kesampangnya. Dek mencari jai buati tangyang pasan nama paja baganggam pitaruh mandeh. Maka Tuhan memimbiang jai radat takwa pintu rasa kilah pandai berkirim pulang. Tapi dek ranyang cila komudo rembang mato bimbang pangana taraga pulau mahaliaran tau. Barito sayah nan badanga gatah di Jambi barago barang semukel banyak masuk pitih bercandor muramu. Indak berpikir dua kali hati kareh pikiran bulet di putaran tau belok Jambi. Kan yo kabalanya to jodalia nyo indak baduto orang lalu tersimbah panganasiko. Karet maha ragu tinggi barang dua indak bercukai selisih basah kapacino raso di Hongkong di Singapura. Kaini wol cap bendera saruang madras dari India jam titus jam titoni double as jadi serok balai limo rokok bakal yang itu iso anti hari. Takabuai duit orang Jambi jolingun bakumukumua jobir membasuh tangan siskin jolenan kabasahan. Lasuah menggalek masuk itu stan. Bak balam di padirabah ibarat memburu kijang patah tiok dikacak tiok jadi. Umpan caciang buliah tenggiri labonyo lipek tekulai sudah tekulai tekulimbin. Padarai galakang sudaga awak lasato seng yang puluh. Dilaya menggalih rokok tokoh beroda dia doi batin nyotoke salundupan. Dikaja barang kakapa urang bakandak lababari baniah indak awak menyabik menembak tarago di piluru. Nyampang kok tahu nang saragam barundiang babisiak-bisiak paganang sawah di ateh baraya sawah di baruah mbak karih patah di saruang paham lasutan tentang itu. Nan saibarai urang memikir sadang dirintang burung banyak balam mangguak tiap rantiang nuri nan tabang-tabang rau bapantang jaret tak kabingkeh. Maka datanglah suri dari kampung mandeh nan sadang sakit paso. Dek sabab karena itu sabalun pitih bakuduang dimasuk kabinet Saparudin nambola pulang dari rantau. 3 bulan lamu di rumah singkek peminto orang gaib beliau pai mendahulu. Harta Allah pulang ke Allah. Kandak nan satu nan balaku. Jodoh arwah dilapek lapangkan beliau dalam kubuai duitkan kami dalam tahan. Karena melenggang lai babuah tangan pulang terlai bapembau. Lalu ditabuhlah sawah pusako nan tagadai masuk dahulunya. Digiloi parak joladang ditanam tinaman kareh kisi tabek di laman jua itu dibimbiang kemanakan amanah mama orang namukan. Apun baato nyulai salampih nan dari pada itu. Dicalia anak dipandangi sadang bilasak-lasak tangguang alun nan dapet tolong bantu. Salorong kepada penghidupan sawah nenindak menyadangi babuek baganti tahun urang nan kambang rimbun rampak sarek muatan rumah gadang. Maka daripada bamato ke bulakang jan cebang pangana pulang tibolah nyek dalam mati nak menggungguang membau tabang menuju ranah rantau orang.
Malah sahadok jo sahadang hati gajah samo dilapah hati tungau samo dicacah sakit ya sanang benampaan. Gunung pulau jalan surang banyaklah dayo rintangannya. Kok saulah bana laku musang betangguh halang ke manyemba nan bedo ayam nak menurut merentak dalam pautan senjanglah juo de betenggan. Narasu agak marumi dek memandang rancak mensaji urang lupo ke surau gonjong awak nan patagak di tepi danau etan diranah agam tuwo. Nyampang di tampuah jalan pasa diturui labuah nan golong makan batambuah nasiange sinan mangkonyo rumi bana ibo dan nanak tainayong inyo penindak punyo mamak mandehnya apa kadayo aku jan basuh nan bakian elok dibawa orang nan kan duang bajalan batungkek tabu tak mungkin tarambau lagi. Adapun nan dituju rantau Palembang menatap dituju hulu lalu bangulai memantang lapias. Kok sangka kan yo lagi seo lah nyato tampek kediaman tapi ba aku ayam kanannya. Mako balenong kancang kinci-kinci memikiakan berisua anam suwok sekali nanya raso kamati wiya. Lawi lapeh nang kadiadang pulau nampak besam panindak sadang di kapal sulit lalu kok kunun raki batang pisang. Tapi dek kalan juarang gang di tapian hati bule tato tadorong. Mako di kayuah bidua semua surang karam dan indak diagai. Utang di awak bau sau adu wangu adu rasaki suratan sudah ada ulunya marauk di pasahan baleh. Kadang-kadang ke Kertapati Kalemabang ke Pasar Cinde Kabung Baru di Lalah Pulau. Diturui kampuang bilang pakan bajojo sepanjang jalan masuk dusun keluar dusun. Cah latibo di Sikayu berisuak sampai di Maranjat lalu karena Teluk Lubuak. Musim kopi kalematang, musim duku ke Komering, bulan mudo ke Talangaka gajian buruh tambang minyak tanpa maskapai masuk itu. Pendek kato singkek rundingan, asah kanda pua kabarasuk diala payah ditangguangkan jauh didake tak ditumang. Nan pokok ala diugamo indak menyimpang dari hukum. Lain Jambi, lain Palembang, lain kini, lain Kepatang. Kalau sangkek merantau bujang badan surang sabatang tongga pikian indak panjang ame. Bamain di Mato Padang basilek di ujung kari haso hilang duo tabilang kok tabuju anaknya lalu tabalintang di anak patah. Tapi kini baradai panjang sepan baleo baban di belakang ayah dan surang pagantuangan. Saya barai diri alang-alang awak jauh di langit hijau tampang menyisiak-nyisiak awan menyunsung angin jebadai. Nyampang ke patah di sayok putih taraju telitigo tampan diarak dalam bubu entah di malah marau nyobai lau atau di kumpalan. Bilang musim kemudian nan putiak kinilah gadang nan mudo barang sur masak lah gadih gadang anak nan tuwo karakok lapatu ine junjuang sida dalam marurang basuor weh di buku sesuai untuang di bagian mako diterimalah siriah tanpa menan setentang calon menantu nangko lai rang kampuang awak juwo membokak lapau di tasiun madok kabatanga ya musi. Maka di pangkat tahun 58 sabondong pulang ke kampuang. Lalu dinanyakan malah minantu tahan suwa utang baki anak talapeh baban sebuah. Salah saya lek baralek minantu balik ke Palembang ikut saratu anak kandung kami di rumah sementara. Taradok rasu beminantu danga adek sultan curitonyo. Batunangan nalah dincubo. Babini alah dirasai baranak indak rencangguang di sana tetapi rasu. Tapi beminantu mancubo ikulah baru sepan nagak balain raso badan. Antah sayang antah mujajo antah takui antah dirai entahlah. Nanya to muju ado bangga punio nan bak anak dapat peminan coba ruak boleh paraweh tapi anggan baradok duduk. Joko dimisa diumpamo diambil katoi barai serupo mencaliak oleh bulu. Gilo mencilok-cilok pandang nyemado awak melengah kok jauh bak akan nampak basobok namuh mainda. Ndak percaya rasokan dek suka nanti. Tidak lama sesudah itu Dewan Banteng mulai bawa Baguncang sandi Minangkabau manggaga katunggak tuwo lapia nyelapeh kebebuangan. Ulah tagajai punco paran bagi suh rasuak jujari yau lantai laju maidokan. Parang pacah badia malatuh lago sekandang semua awak antara pusat di daerah tak ruang kami di rumah. Adapun setantang parang nantun rumi lah kami babarito. Masuk Japang malah dirasu, parang jonika lah dicubo, tapi senjang bercakap berunsana nama lawan nama nang kawan Pak Ayam butuh diadu.
Alek tibu membawa kanon pangka menanti jaba soka ate hati di bawah baro itu serupo masa nikah. Kok piluru dapet dilakan stan takut jagarin masuk lubang. Perintah di dalam ditaati pasan rang luar dituruti iko yo etan pun yo tepaso badua mukunan pokok badan kesalamai. Namun tabedo menaruh anak gadis tan lebih main dan dibuatnya. Saya barai mau nyikan padi takaka ayam tibu balam marau lesu lalapiak panjamuran batabua padi di alaman. Nyampang dilingkuik di bawah naik manci babarih menantikan tampan ketingga dadak sajo dalian sudah masuk itu. Taga dek pandai wak manggaro Tuhan menolong jui radat. Alhamdulillah. Sacotok lai tak nyusak sauleh haram minat kata syukur laju pada Allah. Dua musim lamu baku ampeh tibu lah golek di nandata cakak habis parang balipe. Indak diboka sabut singko, indak ditapak kaulunyo muaro sajo di kamehi. Maka bersalam-salam lah rang diate. Nang sirih pulang ke gagang kok pinang balik ke tampuak damai juo kesudahannya. Itulah pengalaman semasa parang stan sangkik nagari dalam mebo. Ulah parangai cedek pandai orang barabut kedudukan silek politik itu namanya. Jaleh tada ngalatu ibadia nampak gabun nasuk mensiu kok mai tindia-tindia. Tapi tahu Ustaz, ado parang ngala dia ganas, yaitu parang dingin nindak baraso. Main padang di sudik matu bacaka dekat bayang karenah labih Abah Maryam. Sehingga luko nang tidak nampak darah sakit nyotio alai bulu mendanyut ke bun-bun kesudahannya mati tak bangkai. Di mana medan pertempurannya tu Menggi? Di rumah gadang Ustaz. Nan tukang adunya mituo je mamak rumah. Itulah Rusia di Blok Timur Amerika sebelah barat sudah gaba dia je piluru orang sansainya bigala. Nalago Sumando sama Sumando minantu lawan minantu orang serumah papamayan. Ampe bilik ampe pasukan rantam nan tidak kunjung usai. Awak kendak dilai candu barelo. Kok makan imbau-imbau paisok silih menyirih tapi di batin parang besusuk. Kalau nasutan punya radio mako dek marah tep recorder bagindo batelevisi CD membali TV warna. Pai barale batandiang kain di dapua pameran samba padusi bajuak barang. Indak menaruh hami uraya suasun bagantuangkan ko indak amitasi jadi ju. Sialah orang nang tahu entah ko tukang sapuah sajo nan cotok tetap dia teh. Ibu pulau di hari balai. Sangajo bapakai baju jarang nak membayang pergi di saku. Padahal salai di luar nampi tiga gadang lampih di dalam uang pacah. Ba air wi udang garamnya sarawa bagan tiak juga. Mako taradok nan kalah parang. Tarimo bayak sindia mituo. Namudo bisik-bisik nang gaek galak bertahan nang kanduang ngopek juga mamak rumah gilo mengia. Ndak tahan silahkan sultan turun tanggo banyak lain ke pengganti. Tapi kok lai bakibar bendera manang. Lai menguniang liha bini memacik memagang sawah saku boneh baunda pulo. Mako sanang-sanang sultan di rumah. Ilia mudiak kemasak puji pagi patang ke buah tutua. Pendeknya minantu dan santi yang sumado kami gagah. Nan jauh kinilah kari nalia mencotok tangan. Sepatah sultan batu tua alamai kejadi undang-undang badoso siam menyanggah. Kantui sultan bunyi biola paluah baun minyak London pendeknya hebat. Hebat. Ada itulah Menggi nan tak tahan Stan. Rasah tinggal di rumah gadang duduk tagak kemari cangguang. Biliak saraso baro galua kasua balapiat panjamuran awak bansai nipis telingo tapasuran tahu bejokan. Marantau sekali nangko Stan bukanlah rantau nanda ulu. Bukan ke Jambi ke Palembang indak pulau ke Bangkaulu tapi malapeh Selat Sunda Betawi tampe nama 7. Batula separinduan disusuak mengaji dari alih diulang beretong dari aso mulai mengambang lapiak pulau iyo di ranah Tanjung Pariwak. Mangko bakaja daerah pelabuhan dek takana lagu da ulunyo sangkit di kasang kota Jambi maso mengakeh di Bembaru. Bapokok di ujung lidah mengabek padi hijau daun semba ujung elo ke pangkau untuk melilit tali salai. Kini bermain di Pasaula. Di Panyalang matu ilia mudiak dipasang talingo tajam-tajam lego jorang anak kapal. Tapi saya barai ayam aduan. Awak lah nyatu ayam kampung pai manapa kagalanggang bangkok jusiam nambalawan. Mako taraso gamang binarami. Apolai umua menjalang mempek limu. Kok darah beransua dingin, kok tasak taraso guyah mincuang kare hati badampuang.
Taga dek joki kareh juo lari salanjawa di pasokan lompek selompek jambut tibo. Awak lah tinggal di belakang mandi juga buit kaki orang. 2 tahun lah mau risiko, nasib nan tidak perubahan. Dietong ganok di papa ganjia di kali lubang timbun lubang balenong di sinan juo. Syukurlah condong lay batung kek kuat lamah lay dapat bilai amak sida turun tangan menjual jajan nasi lontong. Baik itu pun anak nanggadih nomor 2 lai pulau menjahit-jahit mengambil bangkalai barang sudah. Adiaknya na laki-laki baraja menggalih koran bajamu hari simpang ampek pulang menggalih ke sekolah. Namun di sinalah letak keadilan stan. Ko usau yo mati urip, ko iduit nyato tak berubah tapi tinaman tumbuh juga. Salamu mau nyi tanah jauh bertambah anggota ciek batu kuat adiak sida serantak lai aja cucu. Alhamdulillah jadi juga. Dipitih malah nang kurang rasaki nang tabang dia tapi jua ngok galeh balago babaliak pasukan tujuan awak nang surang komandannya. Nan saibarai orang baburu stan lah dilapeh hanjiang lupa gagok dikacarimbo nang satumpak mencari baun jajak baru. Sabalik hutan ditapak gilo bersorak-sorak panjang bukit jelurah di Pareso. Namun data indak datiak pun tidur payah babega-bega sajo. Lai sadaro dua daro tadanga sayu salah anjing. Kemudian lasuni pulau bakaja indak mematah hari bertambah tinggi juga. Dek sabab karena itu daripada habis masuk elok dialih kena lain netan ke pasar Tanah Abang kamari buruan bakisahnya. Kanio di masa itu kain sandang banyak keluar batik saluran pemerintah. Bandanya Badan Koperasi Ulu dari GKBI. Baik itu pun palekat merek Cak Padi Joku pun bisa di Bali masuk anggota baru dapet. Harago murah tarif iset di pasaran kancang lakunyo nan bak menjual kecang goreng. Tantangan muntuang jolabonyo stan sakodi jadi 30 memancing kalau jedawai sesak lah cando di tapian. Maka disimaklah garak jogari, mairi yang ngadok orang banyak. Bak gandang langkah tarinyo kamalo yang dibantu lilin. Kini awak jadi anggota mendapat jatah pembagian. Basa lingki barabuik DO basasak baragang barang biang tabuak ganti yang keputui sekolah cadiak bakawakan. Karena dek lai satu kagalanggang samu bapacu jinan banyak maka orang tibu awak pun sampai. Ko indak ketepotong kudo balang alun tetungkeh nan tangguli boko dirabui agam juo namun hadiah jariah bertarimu taraso lama candunyo babaliak duit colok ini. Hujan sabalah nalah turun stan rabe saruman bertuang tan gumanta tibo diato. Kamalimbak candunyo banda takah kaganang sawah dia. Tapi lah kagali de hujan sagadaba. Alun sampai hanyut sarok laman alun batangah isikulah. Hari tarang hujan pun tadua harok lah banyak nang kagadang tarumu menggi di pematang. Habis hari babilang hari cukui pakan bajawek bulan-bulan baganti jadi tahun anak baransua gadang yo. Sitini laga dimasak sadang naranun-ranun panuh rasah lah sigai dibueknya. Adapun paja nang surangko balain dari nalain. Ranca indah manih tabao gapua antah kurih pembukan tinggi alun rendah talampau. Ibarat konten dape anam narapor lain dak sirah. Bibianyo mandeh nama nurun kok kulit bako disalimnyo hitam bak saka manjalino. Tapi mantiaknyo alah uragistan. Namu hamatara di muka camin putas wo kesoh kekida caliak sampiang silau belakang tengah malam besikek juga. Dilo mengisai-ngisai bulu babada antara cacah ala-alah minyak arunnya raso karoge bulu iduang. Asah keluar laki gincu. Lepong pipihnya tiga lampih betumbuk jerono sirah salingka matola membiru cando di lantak alu patah. Pandang pulau caro jalannya. Lenggang baitiak pulang patang lenggok cualang-alang lapeh tumi nyoraso nak di tanah ba aku laliak cek mato. Pagi rintang membaca komik, patang membaliak buku roman nalun radio kabadendang nyola satu miriam kan. Tansano gadih rangsai suatan, kabaganti mamak bakatubah, indak talok balunak-lunak yo tangkai sapu menyudahi alamai parantai dalam bilik. Tagai duit di perantauan hilang di mata orang banyak. Di tengah rimbun daun limau bindalu satu hijau pulau, ulah bumi diayak topan barayun bantu tengah rawang.
Ba itu saiknya dari siko tak dapat batu tua panjang diuri dado dikaluakan. Kaba apa lo nyawa. Kini lacuk betandang anak muda marau di sudut langkan. Kok mengecek babisiak-bisiak banyak lah mato bacurito kadang-kadang galak bertahan. Duduk baradok pepandangan meja ketek mantaroi. Di bawah kaki basawua dia teh tangan bapalun nawak tibo baru marangkang. Tak paso tak kahurangan dia pura-pura indak mencari. Tapi dek badan tak datang tuo saja wawah lah baliak dari sinan merasai pulau dahulunya. Mako capek paham mari di batin. Urang baru menyensiang kain nawak lah tibo di sebarang. Baru saja tabang melewek lah nyato alame inggo daun narimbun dikuaknya menuju rantiang nak mencakam. Aku diparapek malah pagaladang. Dibagi agak joagiah wajijangko digarihkan jangan sampai leso para jaguang. Nyampang ko ndak talantai sabalululuih larabah mengko ditueh. Mungkin kabasera air di bumi teteba malu di langit sumpah ke badan belungguaknya. Sebenarnya kalau ditukiak pandangan dakok di layang caliak kenang jauh, di sigi-sigi ketandannya di silau-silau kepala pah. Mako taradok kawan setini ko lai saulah parangainya. Indak ba anak muda kini standa ulu patuh dari kilek menangkok baru mengeong lah tagagau saja aku tahu. Pajako lai babudi. Hormat josopan tapakaikan tampan tarati ado pulo jabantua indak ketinggalan. Anak orang Sunda Cilamaya dagang imbauan tiap hari. Karajo di balai kota BA tambahan ujung namu sarjana muda keceura. Ndak lama bana berkenalan tibo malah siriah pinangan. Di karang katu jurun diangan putih mepakai ipangkanyo laki cincin balarotan. Naniai saja semulos tak. Kok dapet pinta jo pintu kebuliah kandak berkandak. Naminantu iyo orang awak iyo. Ndak dapet nan saling kapari iyo nan saling kau. Ndak mungkin nan sanagari orang salua. Janta lampau ombak nambada buah sainggo sekilang ayah bangi sabat teh teratak ayah hitam jauhnya sialang dalam tak basi. Pendeknya tatap giling kami nang kabau. Namun nampaknya ditarah hendak tatarah nan bak menarah batang sampia dirateh iyo nan jadi. Ditagah hendak tetagah nan bak menagah ayah dia dilapeh iyo nan jadi. Ayam sebungan sadionyo dek malang sekuat menyembah. Jo si dadang jodoh besuo dapet minantu tak tagala. Kalau diagak di kanang-kanang di maso semoso itu tapek juo ba andai orang. Babaju pesunggo lusuah bakatak-katak di langan. Labuliah mengkode rusuah mendatik rasu kehilangan. Sebab itu dikatakan sesudah janji tepabuek diresek saku tak berisi. Pitih hindak simpanan tidur banda lapang ke diambawi. Usah kanong kueh ke para alek jangan para buik ke dibaco. Batanak sajola cok talai taisok bali babatang. Upah tajawik kabo pincang jari pontong cincin tekarang. Sialah hurang mengkatahu entah kok supan merasai. Tapi sementang pun baik itu Ustaz. Disikolah letak keadilan nyatu kayo Allah Ta'ala pantang nang kalam sudah tiba. Iyo juo katurang pandai. Tiok buruak ado imbuahnya barang suatu bahakimah iko malah pemujuk tangi dapat minantu orang lain. Ndak disangko ndak diagak datang orang pihak sebalah sebondong pai menjalang tujuan menaki ari. Tibo bukan sembarang tibo sarato juadai nyolangkuk pembawa buah tangan. Tarapak talam tangga rumah berisi segala buah baru tiba kue-kue tiap talam bapariasan. Di antara sebanyak itu ada sebuah piring layah baraleh di seput tangan balampih karate perak. Takana uki aja ragian jumbai pucuk rabuang heran lamato memandangnya. Di siko talatak pitih tan. Pitih iyo bana pitih sana. Uang karate baru-baru wangi tabiri alun nilang badaria di sentuh angin. Mencaliak ke tiang bersusun menggari-gari ujung jari diansua menjelit tunjuk niat metong salai-salai dek malu bertahan saja. Anak siamuak dalam padi cukup di dalam pabarisan. Biar baramuak dalam mati di buku indak kelihatan baik itu kunun ramba budi. Alun cukup dan sedonan tunstan. Ado pulo kasua sepasang meriang supirai serong banta 5 jesupa masuk pulo kain selimut palangkoi. Sadonya untuk anak daro. Baik itu cara orang di sinan awak tinggal mangguak saja. Sapai urangan banyak dan picik-picik punggung tangan mungkin kuah badan dalam mimpi buah rasian kau dah nampak. Lain pulau amat setini nyu menangih tak isak-isak indak jaleh waratoknya. Antah ia mato tanu syukur dia asaki datang mauntok
antah malu rasul disumbang kesingit banain dakwa. Mungkin juga puji kiana elok rataknya tangan pajabak talagu di bawah gunung, atau barangkali sabaliaknya tarasu bana hino badan baju kontan nanakan dua. Tapi bisa juga mau pek laki mada bana kanai sindiran bak alang-alang taga bingkai muko di mana disuakan. Entahlah. Pendeknya entah. Nan nyatu ba itulah nanta jadi Tuhan menolong jo caronyo alek lansuang inentu naya syukurlah jo pada Allah. Itu di tahun nana mampe stan sesudah piti bakare 1000 jadi cek piah sangke Soekarno berkuasa. Lah duo baban talapeh kini tinggal si Anip di STM, si Sarial sekolah dasar, si Linda mulai masuk TK. Di dalam tahun 65, masa itu bulan 9, tanggal 30 tengah malam, lah iyalah si anak Aram. Induaknya Siti Komunis, bapaknya Kunun Soekarno, nama jaweknya Tosi Untuang. Satu lah iya, satu banamu puyang Gestapo. Tantang paja jadah nangko, tangihnya ala hurabi, takiak babunyi patih tongga mangguruah sepanjang malam. Tasintak nagari santero heboh laurang berkulir yang lewa ke sudut-sudut bumi. Tapi da izin Allah Ta'ala masuknya Tuhan menggarakkan. Maka mengamuaklah pendeka judu balang urang bagak dalam kampung pari pagari nagari. Nantahan digundam garagaji urek kawe tulang nyawasi ndak nyawasah dalam ayah de api bapantangannya. Mato sirah de tanyo sirah batu tua tak pandayame. Tapi alun cabuah nyala datang di masang keto nyala tibo la sia indak lasoh pun tidolah tabangkai saja aku tahu. Itulah erpekat orang namo Kanstan tuonyo bagala sarwedi. Tanggal 31 menjelang subuh, dilipek ait namba jelo di basuh malu namba teba. Anok lah kini niat paja sudah lagadang si Gestapo umur tak sampai 2 hari. Tapi sungguh punan bakian alun salah saya sinan saja. Walau apinya yolah padam pun tuang barasuk-rasuk juo, dia pun dah bihala memutuh kakinya menyipak-nyipak. Sebab pihak dek kaum si Komunis atau si Marhen bako paja sadonyo dak sadang hati. Sinan pacah cakak bondoh, cido mencido tengah malam pakiak juga ruang besautan darah di duit mana sungai cabuah laju kesudahan. Di pangkat tahun 66 bangkit kalene anak muda murid sekolah memberontak, kami juga pi pasukannya. Tak tentu siang jam malam lupa makan lupa mahapa gilo babondong milemu dia demonstrasinya namukan. Ndak nyetakui jebulalang ngalun kesuri juga rata mati pun aram tak nyesakan. Sebalun kandak dibari bimagagaw sepanjang jalan bilalok di tengah labuah oto lalu dikampih kanyo. Trikora jadi semboyan nampera ke buah tutua PKI ke diganyangnya. Pendeknya lah lanyah laman istana beturu-turu rajo tuo merentak-rentak subandrio ke ditangko tansi tercukui. Di antara orang banyak lai menyalek nandiawa si Anip menjadi kapi kudian menjadi kokam. Sajak memakai jaket balang tekanak baret hijau daun sarupo rajo sepatokah rasu di bibia tepi cawan dak pepucu atianong. Siang ngilang malam tak pulang jarang bana makan di rumah ngilo rapik berkumpu-kumpuan tah sekolah tainda. Mancaliak semangi anak muda stanta bayang masuk sampai 5 menjalang tahun 50 sangke awak jadi pemuda. Mariam tomong nambah lawan mortir jogaren bado isi napang masin nambah sosok konolah pistol jogarana. Di awak di bambu runcing saja padang bersintak pepanggak tanpa yang tinggi bagi balansa kasiak balado tidak tinggal. Tapi dek tuah pakiak merdeka dek lantang imbauan jihad. Dia mati di bawah tindak buto di bawah mato sinan merdeka dilewakan. Agak bendera berputih. Tapi 20 tahun kemudian tersingguang luku nalamu kini memuruak pulau Baliak. Darah hayah turun ke anak warih kijawek kemanakan katu pusako bapakai kan Nikolah bunyi ketonyo. Kalau supadan dianjak urang dong, pamatang di kisah tagak bana bacandori tukari, maka tunjukkan waang laki-laki. Satapak usahang surui sapadi jangan bapaliang, haramkan babaliak pulang biala tanah nak tasirah angukan sama dapet malam. Itulah kini nambah suwutan. Dek yakin timbua barangi dek bagak karena bana rabah laju kaju gadang mulah dek labi yang tak bau.
Baulang sejarah tanah Minang mati kabau si Majapahit mati di sindu anak kabau di Sinan Tuah negari itu. Basuh pulau dalam tarik takabu idit Raja Yaman lobo je tamak nang kemuko baliau nyato salaniai. Kaabah nang kanya guluang Mekah Madinah nak nyolanyau turun hukuman dari langit babaya kuntan kesalahan. Gajah lima mah buruang pipi tantara punah dek karekel. Rasai dek urang berkuaso nang di bawah nalam empok bijo barandang ngala tumbuh pisau saruang melukui. Makuda itulah kunungan terjadi istan. Kini bendi batu katuan kusia mencari kuda lain manduo cendo larinya barapi-rapi bunyi cambil. Dikocok karate lamu dicabut karate baru main taruh mandan digeser taruh bertambah kadang dulu. Batuka colok negari kini. Kok bagak kami baganti-ganti kok cadiak sekali surang kayo basalin tuah galega. Kini benamo orde baru selamat tinggal orde lamu dinaluri kita bersimpang. Balik cerita ke sini kan iyo salamunangko dek rintang ganyang kaganyang dek gilo je demonstrasi cayah mahapa pelajaran kawan tarih awak tinggal diulang setahun lagi siang malam lalu di buku satu ujian penghabisan. Alhamdulillah barakai vitamin tempe dek hebat gizi cubadak luwih juo sian SMA lai teragak nama nyambung cainam masuk fakultas terkitu pulau nak orang tapi kebahaju buah ranum panjuluk sayut dipanjat indak tagagai ke dioyak datangnya gadang kesudahannya ditanuang saja dari jauh didagui sambil maningada memandang saja yang labiah kan buyong memakan rasul tak mungkin rasai menjadi orang bangsa. Dari cubunya cari karajo sambil mengapik-ngapik ijazah masukkan tua keluarkan tua lamar kian mohon kemari dia mudia cari lowongan. Tapi lah nipih tunik sipatu caya diploma dek bapak luah tabuak sarawatan tangi dua karajuan berarti. Usah pegawai kadilaruk jangan kedua dalam kantua umpan tandek luaran patah ikan bertambah iya juga. Ya memang itulah kejadiannya Ustaz. Salapeh bidua kesubarang jaso pandayuang ilang lale anjing pencari ke ulunya di bangkai awak tak satu. Apa katenggang tudang daun hujan taduah badan tercampur. Nyampang merawak dalam sama adalah juga kegunanya paudek lapa kambiang litak atau kepupuk bunga tanah. Iko tabuang tengah jalan stan leso di kisah orang lalu caya di lanyang bodotong tampan kajadi serok balai untuang man saya anak impia setahun menganggur rusuhlah kami memikiari hati siapa tak kencameh menaruh anak muda matah tinggal di dalam kota gadang iko betawi kenyang rasu kemati di bilik orang rasu kebusuak dalam tansi atau tarambau keminuman tagoda judi juganjo pendeknya kalau semalam indak pulang matu nanindak lalu lai bagai-bagai dayo nanti apalagi pihak mandeknya awak maidok darah rendah sakit mah menaruh pulau indak buyah banyak berpikir sah takajuitnya larabah kadi kirim pulang ke kampung indak nang kontan surang dulu lai bana banamak jauh iduit bansai anaknya banyak nasi jolong lai tak habis baa memakan nasi tambuh paham nasi tantan itu tapi syukurlah barakai banyak pergaulan kaki capek mulut nyuringan lain dalam mematiaka sianit karajo bengkeonda menguli sandia baraja mungkin gigi hayahnya nang kesalin tak amaknya menurun kini alah membuka surang bengke ketek di tepi labuh arah menuju dua kota di jalur jalan ke Bekasi mencari anak lawat takut memandang pajale mampe pihak de kaminan berdua sananglah bana dalam hati walau indak panuh malimbak adiaknya alun dapat tolong dialah dan pangka untuk dirinya lah salah saibaban pikiran laka-laka itu nalabiah dari putih baki hamaknya dipasangkan usah meminta-minta dulu nak jantinaman peta pucuk baranang buat itu tampuan sementara menyang-nyang rumpun sadang melambuk-lambuk ure rupun ngejunjuang lah condong ke subali stan gagang menjulai para orang sinyai yang berasaki atau baalai dek itu pilihan kemamakai randang kalio tak nyorajan pangik kaloi nyomakai yang dek baliau tempe yang ketujuh gulai jaguang di sembahan padolah kaji baselisia dianta bidua ke pulau sianit lamar pulai laki lah ngalasukan jamin lah dietong dibilang-bilang di papa di kiro-kiro di kana tahun nanti pakai kini ko menjalang limo-limo stan lalarui monenggi
Kalau diambil misal ke hari tagelek wakat puasa lalindo cayo mentari panih menindak penilai. Joko disilau wadok kalai alung bara lari kesangan. Di suara kabatin si kuala jatuh mahanan. Caliak dek sultan radio kaset keluaran tahun alape. Rumah-rumah dah ame walau model agak tinggal. Cuman coloknya waran suap kuda memutiak sudut ke sudut ragu seketek kepalanya. Tapi dek barang lamu papakai suara kini lama leo. Kadang-kadang menggulung pita direwin buah-buahan parekam tak mulai. Walaupun batu baru wakinya baru kasetnya baru dari toko. Nah lagu tetap tak selesai. Rupanya kata orang tukang stan. Headnya barang sudah licin karet pemuta mulaikan dua pelatina lah karena itu. Lai tercito nak manuka tapi onder dil sari basuo ungkuin mahalamu kasudah bunyi tak dia semua. Kasudahnya orang masuk ke. Kalau dulu ngecek alun tumul play kata jamah lari pitanya ulah mencuci bunyinya kedantung-dantung rasu kepecah kotak salon. Lah habis lagu sabalah stopnya malan tiang surang ejeknya pantang tersinggung teresik pintu lamaranggang onyok kan pulau pita baru. Barat jadi dangdut pembuliah saluang dirabab ndak menolak lagu kesidah jadi juo kaset balerong lo bana. Ini maleo Ustaz, maleo. Tarado mencari penghidupan kinilah kan dua tali gitar patah salero wadang-adang banyak lagi yang buat. Lah hacok penyeruk darah pengacuit paybuatan. Buat tibo ansip marangah pareman main kai taruah maka dicari jalan marusuak main dah aja kata baliak lalu nak gigih dari lidah. Bisa buit pulau cero manggale. Buat di musim kini nangko kalaulah pokok-pokok tangguang kurang ligat menuka mode barang utang dan dipanggakan alamat ketinggalan arah stan manggaro jalan taga. Mungkin sultan nggak tahu juga. Mbak Rasulah kesipai daerah kota tinggi kejujuran atikam. Ya lawan saya selongi risiko gensi barang. Walau banyak di pasar tanah abang ngarago meriang dapat miliar. Namuah nyuantri kabolo membuang ngongkuih kagalodok basalingki di pasar baru behasa lagi kesenen juga. Padahal barangnya dari Cipulir sandal madain Cibaduyut kami jabatan Tabegindo. Tapi ya sah belanjo ke toko gadang kane sulo tidak membahas itu nang dunia ramatari. Ya itulah pulau tu agaknya orang mencari pelayan tokoh nan mudo na rancak-rancak. Gadih kami murah kucindan jinak nan tabang-tabang raok pandai menjujai orang lalu. Atau bujang menelok kepaminan curiah jaringan bibia orang penggalak dari Jawa kecek lama mulit ganto. Pendeknya kok sampik-sampik saketek weh salah banang ragi baginjai tamaha dari sabalah. Namun dek elok ungguk ladonyo dek tunggang mato karupo joge mai barang balalukan nurang tarambau babalanyo. Kadang-kadang menggi menurut pulau kok ajak si boy merayu orang. Dipujuak diumbuak-umbuak dipuji disanjuang-sanjuang dicubo pulau resek panjang. Babalia awah penabangan Ustaz. Dibayanya kecari bungkang dibasuhnya aja kato-kato awak itu dua tua genit sialan segala macam. Apa katenggang orang gaek menyipak kiri babak tapi kata ndak makarambia orang bayi sawo kuliang. Kabah. Kalau dicaliak isi kadai di baliak-baliak buku utang di silau pitih di kota mako camih tibo rusuh pendatang. Sebab itu ketua ambo tibo pirasat dalam hati baraso galih ketau canggadang singguluang dari baban tinggilah sawah dari bandar. Dia sebab karena itu dia tuh malah meto barang getong secara dagang. Kok lagi galih bau juang itulah rasa kiawa. Kok amih balampih tinggal yang itu nan tidak amih. Nan bedo ayam tabang jo paso-paso pokok abih utang belum buat mungkin berwujud badan diri kamame ini kebayo. Pendek kato singkit curito sesudah ditampi di indang tarikh di kisah dadak jemalupik dipilih atas cuek-cuek. Rupanya dari bakiro tahun lapeh pokok susut pangka tamatan tabanam galang amat taja di kuas tini di londongnya. Tapi syukurlah utang katoke lailan sai kontrak kadai lai talunasi julo-julo taisi juga. Sesudah diulang-ulang bak menyapuah di baliak-baliak bak memanggang ditungkuit ditilantangkan maka tigolah pikir digunjainya. Dipulangkan kadai kenampunya dia liah langkah kena lain. Sebab balah dia begitu. Tidak sesuai ongkuih dia putaran kadang muaro dari dulu. Coba pikir Ustaz. Selain dari seo tampe na lampu wajib dibayar pajak memajak mesti lunas.
Kemudian adu banamo uang sampah, adu bagala keamanan dana itu dana itu sadunya tak boleh dah. Alun lai pungutan nalia nan jinak semua saja. Baik itu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi segala macam pendeknya sambuah stand. Labih kenenggi alun kurang bagak minta bagian nang kida tangan menampuang nang suak memecik botol mencuang nyoba TKW. Alain pulau mak memeret tu dari barutang ke barutang cah salang cah mambon membayar sekali aram ditunggu di karataknya. Di malah kincia ke balenong stan naya ketek roda laumpang alun tidak naik lagi. Maka timbulah pengenal masa itu. Padu batan yang di Senayan nelok genarak bola limau dan main di tengah sawah. Dibuka kadai di rumah menggalih barang garabat dicukupkan barang harian. Sajak dari lado jo garam, gulo, kopi, rokok, jo sabun, taruh ke barang sayur mayu, kalontong, manaruh pulo, ube-ube, ados ketek. Segala minyak kami jual. Minyak manis di minyak tanah, minyak arum di minyak angin, minyak pisang di minyak ikan, nanti ditaruh minyak badak karena jarang makan dah. Tarado usaha baru nangko pada mulanya lagi selesai. Walau dari Yoto turun ke Bendi tadi kadai kini kok lapau, tapi alhamdulillah saulah sajo lari kudo mak usia ndak payah bana orang menompang sampai yo. We di RT tampe tinggal warung na inggi la tanamu bayar lamu ambil baru. Dek lamu bakal lamuan mencaliak kayun lapau wawak lah banyak orang namai kuat tiak subit bala pokete agak tadayuak jalan Bendi. Tapi karena awak orang lama barang pulai agak langko, langganan tetap tak semula. Namun heran stan, dia tonggano di papa ganji agaleh bertambah susu jual di mana salah sedihnya. Rupanya stan, jual bali tinggal di buku benurang belimpik-limpik lah banyak piutang mati. Kini ko kembali senjang ke, maju antah suri pun bedo bak mendapat buah kepayang dimakan mabuak dibuang sayang. Kok piutang di loro panjang alamai dalam makan karet, tidak dibari orang mambon utang dalam wilang laleh. Aku dipakai malah ilmu balang-alang, rasu angin kancang diateh di dua benang cie-cie, nyampang kok tali agak kandua disintak bersigulambe dian suruh memuntah ke kepala. Tapi stan, kini tiba penyakit baru. Antah siakulah nan dini, antah dari mana datang ujah. Kabar berito batarimo habis kontrak tahun muka rumah diam dia ranam punya. Padahal selarui selama nongko sebelum jatuh tempo baru pitih dahulu bahagia kan nalung kandaknya nang tagantuang. Kadang-kadang baru menyuok nasi tambuahnya lagi minta. Lah jo bagai caro dimohonkan, dipujua diumbuak-umbuak diganja siau dinayakkan. Tapi ibu buah sandek tajin tak lalu bawa tak dapat minta suak katu putih diberikannya. Keluar. Ya, apa boleh buat? Dima tungguh dima di siang dima beranak semendi buaya lulah badan ketecamestan. Dagang biasa di galombang lah si sombak mampek dan sadang dilawit letak goyang manga tekaram di kubang. Salaweh nang kunagari lima wilayah di dalamnya. Antah kululis singalang jemarapi kalian sengkarak yang meninjau sunyi pantai lawit Yaman. Sinan si BA kata lantar itu sumpah dari rumah. Dijakui kisah seketek diganjua kabar disuruhkan nak langkuk atok mainggi, yaitu cerita tentang serial anak lembujang nomor rampet. Iu juga bak kata orang, lain koki lain masaan limu anak limu parangai siang pulau sipek serial. Pajaku bak jalak litak, mato lambok kumbang betaduah garak lamban sari berkisah maha tutua cendok kemati tapi akanya jelo-jelo. Pakawan memilih-milih bermain nala kadarnya hobinya bermain catua ke surau tiba dahulu. Mungkin dek gadang dia perasaan menyimak saja di kete. Nampak beritong dalam hidup menangkuk bana antininya lai menakah jadi orang. Ulah dek bansai engkau juga sebelum tamat di semia lah diansua mengecek-ngecek para sunia kalang suang cito menyambung tak kesampai. Usah diangan tabang tinggi bang. Awak kenyatu anak puyuah sayuk sentiang baik kuah indah. Kini-kini awak amba pikiai suah indah tagamang bana. Kalau menurut pandangan ayah, daripada karajo lain eloklah pai jo abang nang bagabuang di bengkel unda. Sebab ke karajo sekolah tangguang kamanggalih pokok tak ada kabakuli tidak mungkin. Kalau sekadar cari makan memikirkan tarik dan sajangka indahlah patut digamangkan.
Sadang samui di batu lai, duit lundi di tanah lai gapuak kok kunun kita manusia langkok di hati di pikiran. Tapi duit bukan hanya untuk makan. Apalagi di musim kini. Modal gadang ngalun jaminan titel sarjana ambek diarok bagak saja ndak pagunung. Kapandayan nan kamanolong keterampilan katurang kini. Itu nan patut orang makan. Mandang ngarung yang nan bakian tarumua anak tamanuang sepatah kato tak berjawab. Paparang hati di dalam mencayo nampak kemuku. Taganang canduaya matu amak gitu menangi. Tapi biarpun lampu kun yang lama ngijok kode berhenti lah dia. Namun gas ditancap taruh marawang-rawang bunyi oto luwih beliau dismea. Entah sialah menunjuai di makolah tabi pangana. Selesai ujian penghabisan inyo karajo lapunasi. Indua samang ngaju piaman balapau di kemayoran urang penyantun nelo ati tak kuno disebut nama. Dia yakin kebadan surang kakuk karajo tak memantang namuah menjadi tukang cebok kini bertugas tukang hidang. Oke sayang gaji lumayan kain di baju labat tukar kami tersambia kadang-kadang. Indak lalamu antaranya dapat rundingan jobos lapau si serial masuk kuliah. Antah baalah curitonyo kami mendapat satu masa. Nanya tu malam karajo laponasi siang berulang ke Salemba mahasiswa akademi jurusan Bang Jamil. Dek pandai membagi masuk bagi dua sambil memapan 3 tahun lamu kuliah tamat sekolah akademi. Ala-alah gadang hatinya talabiah kami nan berdua jo tangih anak disyukuri. Tarimo kasih baki hajo anak kami disubarangkan. Guno tak jua ke dibale jo katuhan doa dipuhunkan. Menjadi amalan hendaknya keungguang-ungguang ke sarugo ke payuang panji ke Madinah. Rupanya Ustaz, nasib kabayak dek serial satu dituga satu tumbuh pakuat sepancuang lama mutih lamaran karajo bertarimo. Ditampekkan orang di BRI di kantua cabang Tingkek 2 dalam wilayah Jatibarang Dakik Cirebon Jawa Barat. Wa in syakartum la azidannakum. Maha suci engkau ya Allah nan membuka segala kunci menguak segala pintu Rahman Rahim salamunyo. Maka tanda bagi orang jiwa syukur dinanyakan orang ke rumah diimbau surang orang siap mendoa beketek-ketek. Hadirlah jiran jota tangga diundang kawan-kawannya 100 anak yang sekampung ajo disaruh lebih dulu. Aiko berito kami baris tanadu sebuah kabaganji. Di malam semalam itu kami lahiran laki dinilai seketek dan tapi kia. Yaitu paradok surang anak gadis memakai baju bunga taruang bertandang itulah baru. Badan sinta gadang bakaka kulit dan agak karaangi hiduangnya hilang-hilang tinggu. Asah menampak si serial dua-duanya tak senang diam mengecek menjelek bibir matonya mengalok-ngalok. Yuk sebanta mengaruak tas sangkuati meresek pitih kiro mencigok cemin ketek marato-ratukan badak atau mencaliak pinju bibir. Ramahnya bakalabihan. Yawak pada ayahnya bamak tenjuk bareh. Mana tiang lincah kada puak kami sifat simpuang muka bulakang. Anak sia kulako paja mangko sekari juga bana. Degalan. Selesai orang mendoa sesudah minum jemakan alik lapai surang-surang tinggal aja seratunya. Binan terbuka turun diangan talabuah niat dalam mati ke kami kato dirapatkan. Di inyo menaruh silih udang kami menyimpan pinang mudo taragak beliau mainpunkan dalam cara rumah tangga. Rupanya pajanan capotan calon tinggal untuk serial anak kanduang di dua samang tamai PGA Kota Padang. Kini kasingkok kalau mangku bajariah salamoko tujuan jaguang basera kan nak memawi kenan tanawa iku malah mana budi. Kalau mencito dah ulu ini Ustaz nak memulangkan anak kabako jang pupuih jajak mainggi di sambuang rantai padusan. Tapi rumit menolak sambah kurang nembak mawah ago condong. Takwik menjongkik pangkai penawangan menyangua ujung nembung kuat duri lanyato kemanyangkut ranti yang nampak kemencucuk mata buah miyang binagari. Padolah itu nanti jadi dilapeh anak kepiaman dilapeh gaya mato. Iyolah dapet nandiati. Tapi tak dapet bahkan dah hati. Samisa memakan tawah mudo Ustaz awih lapeh masam tak hilang katanya tinggal di rakuangan kata nindak makan gawe. Babuai tangit ni janjang tingkah matingkah buah rato. Antah muju antah mau pe apalah jinia yamato sultanah saja menemui. Sesudah alek baralek alek nan tidak seturugi mako batulak lah anak ke Cirebon jadi pegawai di kantor abang. Mayor yang minantu baru sinan dimulai di baru rumah baru segala baru kok untuang etikat bana lama.
pulangkan, maka dicarilah kontrakan baru agak keluar-luar kota indak jauh dari sini. Maka dipilih daerah ko pertama nan agak murah sewa, kedua nan mungkin buka lapau, ketiga mendakik-dakik yana. Kok lai singkek kedapik uleh lamah kok raso kemambilai. Apa lai ya wak ya surami, kini tinggal 3 beranak pada lacok penyakit. Sesudah caliak kian silau kemari pandang lihat cigok kemudian, tapeklah rumah-rumah ketek. Dinding tadi ya tembok sepinggang talatak tapek di mukogang di laman betiang kawet balampu neon jatehnya. Iko pangkalan anak muda pupunan pareman tanggung cewek yu cowok bagalumbu sarupo pasakaranak. Asah mugari laka masuk sasak lah candua muka lapau, jangan kan orang kembali kalalu sajo keselingki. Nyoputa lagu dangdut menari maradai-radai bajoget asal meliwak ba'a surainyo kamelarang tarasurumi. Talabih habana malam minggu sampai pagi menggagau-gagau bunyi gitar bunyi radio bercampur turu ramabua. Nan senjang bana mado instan sudah membali rokok sabatang nak barutang limun saboto paremin menembak saja. Kalau wamaknya nunyi kadai bimaraok pareman taluak labek di muka warak-arak. Bukan bahasa sak babalanjo instan, tapi main tai canta gelek nanetan tanyo katanyo naninyak meresek panja na lain menjangkau kota. Lai gak surang na membali, tapi kep yang alunnya warikan sosok pipih na dimintanya batangkawa yang kakalah. Cilinda pulau nani kadai alamai indah kejo Bali. Gilo bahandai bakucin dan marayu bakarataran tinggu baja bapiciak yu. Jangan dicuba menaguannya konon kok berang mengatui. Jawabnya beres bisa pagi. Dindiang rumah pakuah sate bonggok-onggok di alaman tak siawang kan itu dua. Pak RT tak mau tahu Pak Ansip agak manggau iuran bapak iya juga. Lah 2 tahun jalan ketiga galeh bertambah susu juga. Tinggallah kotak-kotak kosong barang bakaka jarang-jarang lah cok orang babalia. Ngaku daripada karam tetunggang dibuang sawah tentang nangko dendang nganok lapo batutuit baranti dagang sementara. Syukurlah hamaknya bansona lasak baputa juga baliang-baliang. Nyobuek lapek nagosari langkok jekolak disarabi patang menjual pisang goreng. Silinda menjahit-jahit masuk tempahan anak-anak termak lepis jadi jual sulam supera jelok tanah. Nan mengenggi tinggal memawa rumput rages tan tahu tamakan dengan nado tahu memakai nama rahasia. Lah acok tapak kuari mensaji kok wakatu indak berputih alun abang luak lah kami dak ulu sampai dari imam. Kadang-kadang sesudah subuh atau menanti lu masuk tai batandang kesianip taraga cucu nomor 2. Tapi baru saja tiburi janjang lah buruak caliak minantu ayah talatak dan jaro. Anak mulai mengaluh panjang. Karajo jarang nama suak mintuwo sakit di kampung pajanang gadang kabasunai dan tetek agak pendamang. Pendeknya lah rapet paga baki lalu lah harit pasak kunci pintu bahannya wak kemalangka. Waktu amaknya sakit seminggu dirawat di sebesek datang Silinda pai gayo. Inan pacah parang Libanon bercakap ini jurung sana. Hampeh dalam bengke ganti baju cuci abuak basorak kurang menonton. Saketek sasa kesiannya. Inilah nyatu ditimbangan tara jua wak memacikan, tapi naraco ndak setimbang mengati barik kau juang. Nambak orang membalah buluah ciek dipijak ciek jangkek, pisangku wadiak namanya orang Silinda nanyusi. Saja itu pasak meranggang putus hubungan diplomatik, parang nindak damai punalun dek kami jatuh ibu hati. Mulai setampok dari tanah anak dinang jadi asuh dijujai pagi jepatang lah kadang ipo kabalehnya, entah. Kalau dilihat pada umuas tandi buat tenaga cukup darai, maka taradok mencari di iyolah kampuah nabawo. Bukit tinggi lurah lah dalam kok panek lanak beranti kok patang lanak bamalam. Sayok patah paruah lah papek tak gunung lagol panjangnya. Aku padolah malu digalanggang diurak taruah nyolai digajua suwit kapautan balik ke kandang meluasa. Mupakai kami nan badu sesuai 3 baranak pulang tampuang ke nagari. Sawah lai para tunado rumah kadang tinggal moni diganang tapi di laman ayam juitiak di pakambang tanah minang sambut akannya. Tak kalau masuk pantai Padang peliwit satu labah bunyi kapal Sugiro Kamarape. Buncah pesisir di pakami heboh ba'ana yang bubuh tunggang wah aduk ke pintu.
Lalu bayu semakin dake basasak urang di dermaga. Layok malayok saputangan membalik lambayan ditarali sama mengipeh ke bawah. Kok barang lah banggu umbuak nanggae raut di kopor nan mudo gilo babadak bocah kalingi batangisan. Anak kapa selisia basah Roger meroger dianjuangan tunjuk Ilya perintah mudia radio memakak yo. Tantang diri meenggi tagak tatagun di haluan pindah peduli jorang banyak. Dilayang pandang kadare karena minang tampe asa nanda bilang musim bertinggalkan. Sinan tepadu dua rasu mahatam kerumpun jiwa menyantak karangkayati panuh larunggo sigado. Apalah rasu nanduo pertamu rasu cinto talabu kedua rasu malu kampuan. Kok cinto kadikatokan rumit lah kami menyebutnya. Santano lawi berubah jadi dawai rantiang dirimbo kapenanyo langit yang biak karate cinto nanalun tertuliskan. Waktu nampak gunung Dempo kabasaran dek orang pasmah mencaliak tanggamus tanah Lampuang atau Sibayak tanah Karo nan takana marati Singgalang tandikik di Gunung Sago. Rancak alamnya Danau Toba santiang tampannya lawit tawa alun sabandiang zaman ninjau tak sagagah dan sumpu. Dek orang hebat di puncak antara Bogor Sukabumi Mananglastan. Jis tinjau lawit selakalah konon dekelo ampe-ampe. Tak kalau manajun dari Gesteng menampuh ranah Koto Agung kutiko lalu di Siboga mencari pulau Nagosati na nampak-nampak pantai bumi di lereng jalan Kapainan. Pendeknya indak nalabiah penyawa dicapuak kasih malakit di matan sayang tersangkutnya. Jangan kain ragi sasek salah banang lemon hijau. Rai orong me kandri elok diburuak punya kami baitu cinta ke negara. Tapi dibalik daripada itu stan rasu malu menyasak pulau. Lah sekian lama bajalan baurek candola suang batu batarua alu kayu rukam. Kini pulang mengatik tangan serupa orang kalah parang. Lah rabah karambia condong tunggua menyampit di nagari salodang menyarok kampuang buahnya jatuh di rantau. Itulah upek di caraco sumpah bagumam keritangguang. Maku diseka malah hayamato dipuja ati semua surang. Basabab kampuang ditinggalkan ulah suruhan mandeh jo pituah mamak daulunya. Karatau madang diulu babuah babungo balun marantau ang ujang daulu di rumah babungo balun. Ado pulo amanah kurang talukih di dalam pantun. Cubadak tumbuh sabarih di bawah jaguang rang tugakan sayang ke anak dipetangi ibu je kampuang ditinggalkan. Santanu ibu jo baju diboka ipe adang-adang jopok memakai baku tiko raso kalusuah ditukari. Dan sanu ibu jepadi baniah ditebari serakkan di sisiah ke sawah jauh. Sebab kalau bahimpun disamayan urek di bawah ke basawa pucuak diateh ke bapalun pasasak petang kagadang di malah padi ke babuah. Bu iyo ibu je kampuang dibawa merantau jauh. Kaganti malateh hutan membuka taruko baru membangun ladang Jepara. Ditukuak barang nanado nalamu kamakapai diragang padang pengimpawan bertambah lawek Minangkabau. Tapi kok indak besu nan sadonantun stan semati metiangin jan barabuit suok juga manakan nak susui tanaan mandeh usah sampai mituo jajo biliat lasari ujong pangkal. Dek sabab karena itu mudo den dirantau orang jarang lalu di rumah gadang alun menyesu ke pusako. Itulah hanya tandu beti jaso manah ke negari. Kini sesudah badala tuo kok makan sesuok kanyang bakain sahalai langkok dunia hadih taragak sudah baganjua babagiak pulang. Hanya pinta-pintu sekete kok mati badan deni suak disiko tolong dipandam di darah keserak daulunya di pincuran dan mandi jolong sinan juo mandi besudah dibakeh baraja sujud di surau nangku sembayangkan. Itulah kata ucapan santun ke tanah pusako Minangkabau dulu dan tai tampak tungkong kini babaliak tampak muko dagang lasurit biasanya. Satibo kami di kampung rumah tinggal nama dapati. Janjang rabah pintu basau dapua condong tungku puruntuh laman sama parak marimbo.
Dawan nindak bapinggan nindak sanduk patah haram menaruh kono la meja di kursi. Maka diadakanlah segala cie nan tirih makanan sisi nalapuak petuik diganti dian sua surang semua surang nindak kecia menyeraya. Dek tiok dikakuk main pitih asa diawai main upah dan kunyit membali juo. Maka kampihlah uncang penyimpanan baganti alias sudik kampih. Baralah bana kata tanai ulu indak muaro tunggang lawi ketimboli kakak yang kok kunun pitih lah dia ongkoi. Untuanglah tantang nang ganti yang dapat bilai hanyut nalai kepintasan. Indak disangko dia ngenangan datang pakirim si sarial mairi yang wesel sida dari Stinia 20. Alhamdulillah. Babaliak semangit badan nan bak cikarau dapat ayah bak rumpui ketimpurinai. Sudah dicukuikan bareh baka taniat bercucuk tanam ke sawah mulai bertahun babuet kami bertiga. Dia bismillah turun ke luluak standiayun tajak tinggi-tinggi mahum jam tibo di tanah tingkah ke tingkah penyipangku atau berdua semangit pada situ. Sabanja jolong lai menakah. Banja kedua mulaikan dua cupik ketiga lama leo. Lahacok tatagun taga alih lupit guyah ngok bakaja babintang-bintang pemandangan badariak-dariak tulang pinggang. Kononlah pulau Jusilinda. Saja iduang ditampu hango iko lah baru masuk lunau. Cah menyilau ke belakang sabanta mahamwih tapak tangan nampak lonceknya menggagau. Amaknya duduk pesanda. Dari tadi jiwa berkipeh lah kari yang kawa disasoknya taruh sabanta minta pulang. Indaklah dapet isasali istanio juo kata orang. Gadang garundang di kubangan, gadang buayo di muaro. Ulah lambek lamo dirantau badan biaso senang juo kini tapaso mentulang. Kebalai. Pendeknya di hari sehari nantun nalun saliri tersudahkan. Menjalang berbunyi tabuh ua kami bakameh balik pulang. Bair yang ngiriang dia banda tadajuak di pamatang saruman tentara balik larang. Itu di hari nan pertama. Bisuaknya diulang puluh. Besambuang bisuak cek lai cukup sepakan besi tungkin sekuduang piliang aluluak banyak bertambah gadang juo orang sabali dapat tanam. Kasudahannya menyerah kalah. Tapaso upah ke upah nang jinak juo menangguangkan. Allah dicuba masuk parak mengkasui bertanam kareh di sisi di tanam mudo. Tapi baru tibur tapi ladang mencaliak sama jaba luka memandang rapek kayuana. Surui hati patah salero banyak lendak dari yo. Kok ditanam ubi peranci 2 bulan mengkowa daun nantah pabilo kabarisi. Di lambuak cangkeh kepalo mungkin baraso ndak menginyam badan baran sua tua juo. Diganang kolam tabe ikan bertahun baru ke memancing. Piaro itiak jo ayam musang banyak akuak bermusim pokok kandang mungkin tak balik. Pendek nyobak taimba orang bagak turun stan musuh tampak hati badan puang cakak alung takwi latibo pacah mental kata orang kini. Tapi tak kena petua guru tersebut di dalam kaji. Walau bari suak ke kiamat dia pembumi kabalipek namun bijo tanamkan juo itu basuah diugamu. Ainda ada lain. Dia utangkan yo dian suah mengkolan saya kakok diawai mengko jadi. Maku dirambah sama nambah sawa dikisai sasok jeraminyo di lambang tanah kesamayan. Kami saundang dinan tuo kandai-andai dinamudo. Dia karakok da ulunyo kok kita rajin menjunjuangkan suak kejadi siriah bana. Asah lai satu batanam indak bana dapet menuai mengkatok kabuyah jo salibu diaro orang. Nan pangka yakin jetawakal sabah jorila di palabiah sinan lataknya tolong Tuhan. Di pado satu waktu sadang rami orang di kampung bermulai tagak bayang-bayang tegele asa masuk itu. Nampaklah hoto Honda Civic mudiak menuju rumah kami mengimbau-imbau kalasunnya. Tapi di simpang sudik laman moto tagak mesin beranti tekwa pintu tentang supir meranggang kaca belakang. Maka keluarlah surang anak muda. Awak gagah bakacomato kumis nandak labek amek rambut ketua baombak-ombak. Tangan suok menetiang kotor dan kida memimpiang payah sarawit bana aja papanya. Meri yang pulau nan pedusi, bakaus sarawalepis memakai jaket merah jambu lakit sepatu tinggi tumi. Dari jauh hinyola galak, sialah orang datang ko apo mengkasui dalam hati. Cadang menggisa-gisa mato tagagau amaknya di halaman balari silinda pemanyonsong. Rupanya si Sarial nalah kecogo tan pulang 100 anak bini.
Onde sajo ati alang kapalang nan bak mandi di anak sungai raso diurek air rimbo Tuhan lah sajo nak tahu. Sabab balah dia itu nyatu ijuak lai basaga kok lurah ado babatu taraso badan bapunyo bukanlah kami orang tabuang. Itulah bunyi buah ratok di salo tangit kesyukuran. 3 malam minyo di rumah tarapak katodik sarial menantui kuit membanakan. Mangkulai pulang ke kampung dapat cuti perai sebulan di rumah hendak kamu bana. Adapun kasih kepulangan selain palapeh ubek rindu ado rundiang nambabao minta jelah yang pakai. Kaba elok barito bayak patrik digageh dicapekkan orang menanti ketu putih. Yaitu taradok diri silinda. De awak menaruh ketitiran orang banyak nak menguruang sangka menunggu di Betawi. Urangnya kawan sekolah. Masuk kuliah di Salemba kini pegawaikan dia si Beni namun pajatu. Asa nandari parik rantang dalam ranah kotona nampe etan di luak 50 kota kalamai ranamokan. Tantang ti ia parangainya indaklah patut diragui. Sopan lai tarati ado turunan orang baik bayak rajin sembayang baik badat terpakai di masyarakat. Baalah gana tampang sigai cubo siasek batanganau sinan kesayah beritonya. Sebab antara si Beni ju si Linda alah tarantang tali suto takabek tabua sinta tinggal di awak mematinya. Kok lai jodoh bayimbawan sawah diangkit nenek mama tambang disinta ayah kanduang. Mako sementara hari sadang tanang ombak suni angin salasai hujan taduah kabut puntarang biarlah hambo malayakan. Kami barangkit ju si Linda amak pai ayah di rumah di Jawa lek dilansuangkan baitu kecek si Sarial. Kanio dek katu surang dibulati katu banyak diedakan rundiang kepacik dan amaknya. Salah kurang sumando di jalang malah nampatik-patik digiliang katu jemu pakai limbago barapek dalam adai. Maku tungguhlah bijo di tugaran tungguhnya lalu disiangi sesuai padu jepadan saragam ukwa jejangko kalang suang juo mukironyo. Walhasil salasai mendoa ketek di bulan Nayak Zulkaidah barangkeklah anak serombongan tinggal mainggi sulang diri tinggal saratojo tuangnya. Lah sebulan orang bajalan ampiang kedua bulan panwah kalau menantun badan tinggal mau nyi rumah rang sekumbang. Taraso bana hino diri tan sarupola diang petah punco lingau tak sia mangawani. Anak jauh bini pun jauh kemanakan haram menyilau orang kulil yang tak bertanya. Tumbuh tanah diawak surang sawah ayah mandikan diri kok ni tak resek lah tungku tekan tua elola banta. Kalau nak tahu jom ke ngambo, caliaklah kayu mati tagak di tengah padang pesawangan sedang dipuput angin rindu. Daun gugua rantiang maranggeh batang mumuak urek tegantuang buruang nanindak enggok lain. Kok rabah badan bak kini mati surang disudik biliak sialah orang nangka tahu antah kok langau jauh saja. Lah 2 pucuk surat melayang menyuruh maknya pulang janji kenindak lamu bana. Datang balasan si Sarial amak di dalam perjalanan basabayah sabanta. Kini sedang di kota Bandung ditahan setimi jesi dadang. Dari sinan ke Palembang sida papasan karet lalamu bananya taraga cucu nak tahu juan duangnya. Mandanga jawaban suret mangka hati bukan kepalang berang tak kama dilacutkan bangi bercampu ibu hati. Ko indah menenggang anak takut menentu kata singwang jo kawe dan minta pulang pilih cie antara dua. Bini ndak berparu ilipek lah ngato laki tinggal surangnya malala meradai-radai bajalan mbak kumpayannya. Awas. Tunggu pulang tiba di rumah dan basuahnya kato-kato dan nasab dan paganyikan di sinan mati mengkusanang. Tapi di bulanan kampe beliau tercogok turunoto di antara cucunan bujang anak sida nomor 2. Tapi tahu tan, mancaliak nang tanduang datang bangih surut berang tak jadi hilang sugalo dan damlamu kasih babaliak semulo. Bah sebab engkau itu. Bukan pitunduk menyepakai atau alemu pasak lidah hendak pulau takut jebini. Tapi takana pituah mama. Sapatah kaji berselisih manga surau ka ditinggalkan. Ujung Jepangka nambang isial sah labu war tanggakan. Itu di ambonan tapi ya. Sebab andaknya berumah tanggo ko sepantun lama menikopi stan.
Kok nak tahu di lamak kopi cubu tunggu sampai tadada dialih cangkia tarak sabuk sinan bana letak canduyo. Usah pak manih-manih tabu makin kau juang makin nambah. Konon baritu yang bodang, adapun semua perkawinan kota bagi kepada tiga masuk. Manolah masuk nantigo, pertama masuk bakasya, kedua masuk bakisah, ketiga masuk bakasuah. Nan dikatakan masuk bakasya, sajak nandari akad nikah sampai mendapat anak cia. Ciko menjulai bunga kasih bagalui sayang dui buah baranang dalam cinta. Jalin bajarume kai bakai bak pengarang bacarai Allah di Muhammad sinang kok rara kasih sayang. Yang kedua masuk bakisah, yaitu saja awak dipanggil ayah atau diimbau orang mandek inggo nanya minantu baru. Sikolah masuk ketikonyo bini ketampek kamu pakai laki kabakeh pengaduan samu memilai keduanya. Kok takkan tuak supir di muko semba kamu di stokar. Kok tagulit candai cengkarya ban pecah petuk di pompa kecori ben kabua di ambun kecos bion kurang batu lampu rem menindak nyalo sugirolah supir turun tangan batingkah orang nombor dua sensaro pesisia dalam moto. Yang ketiga adalah masuk bakaswah, yaitu sajak menggendong-gendong cucu sampai dipisah dekan bilang masuk hidup kasuah mengasuh dinalanya bimbang membimbang dinangkalam mirip-mirip kok sakit pakai mengadu. Itulah sepanti go babak drama itu. Itulah yang disebut di orang kini saling asih, saling asah, dan saling asuh. Maka kini kami jalanilah masuk penghabisan hidup berdua bakadurang. Nambak ibarat orang menggalih babaliak awal pokok asa. Walaupun hidup berdua bukan berdua caro dulu sepasang balam dalam rimbo. Tapi caliak dek sultan anak kucing bagaluang tindah batindiah dan ti menempang-nempang angin. Kesurau sama kesurau kabalai bayar yang iriang nampak surang nampak berdua tayarak bayang bawiho. Setahun sesudah itu tiba pasan dari Silinda yang pitih kaum kueh amaknya disuruh datang. Tabat inyo kamalayakan kini lama suak 8 bulan tinggal menanti ikutikonya. Dek sayang ibu bojo anak, dek maragoi pihak minantu, maka dilatih malah amaknya berpisah pulau kami dulu. Tapi dimasuk ke menyabi, beliau tercogok pulang babaliak semangit badan bak lampu dituang minyak. Lalu sudah besiang jolong, si Sarial berkirim surat. Ananda masuk pendidikan 3 bulan lama di Jogja, bunda segera ke Cirebon, ayah di rumah sementara, itu bunyi suratnya. Lah bakiro pulau inggo abare babaliak maenggi surang nan tinggal tindak elok nampai ya tindak sanang ayam mato ditingadakan. Etong-etong kenari dibilang-bilangkan pakan 3 bulan lah dia seketek pulang pulau permaisuri gadang lah hati Maharaja. Kini kostan menyalah berangke pulau diminta anak ke Palembang. Sabab si japai ke Makkah kedua je suaminya anak berampek bertinggalkan neneknya nang kamasuah. Ya aku katenggang geriambo nembak ayam barana itiak ditagah banyak sensaronyo dilapih badan menangguangkan. Lai kecito nak menurut orang pun kareh nak membau tapi kedibaakan. Awak indak dilingkuang sambah cara no datang ke mandehnya ayah barangi kada ulu. Kok indak tasiso rasa malu stan takwik menjadi buah kunjang dan kecekkan ke anak-anak. Kami nan usah dipisahkan badoso kalian nanti. Sebab di masa tua-tua ko bini keganti bukan duang tampek mengadu sakit sanang dan tuangan batinnya semuanya. Nang semisa kabuik jugunwang say barai ayah juikan carai baraso kematian tampan mularai keduanya. Usah kami dibat nangko kana janayah di sisoyo. Sakit rasunya bajauhan baa banajini sakitnya cabut lah kuku dari daging parah karena sang lima kape. Isuak kok sampai mua panjang tangguang rasai kendek kalian sinan kajalek maananyo tagarek senjak mangko. Mangko itu ketuaya nyampang tibo ngilu Japan yang tumbuh sakit taranta ndak dan rila disintuah orang pantang siapa naman jamah antah amak kalian surang nalain buliah diharamkan baitu batin menyumpahi. Janganlah dinilai badan kami nan bak songgok tulang lapuak batumpuih hijang masyarakat. Jangan nak, jangan. Tapi kami ko bahati jantuang baraso baparasaan manaruah sayang yu cinto silaturahim salamon. Caliaklah lampu setaron yang habis minyak menjalang padam.
Sementara wajah belum sampai agak sesinga dua singa nyalo apinya menggabubu barunya kalau hilang cayo. Contoh nan saya badan kami nak tanya orang nama resep. Di pada suatu malam sesudah sembahyang isya selesai minum jamakan, alun Nabi sabatang rokok taraso lain nau badan. Anguk sasak kepalo sakit batuak tibo paluah berombak kesendian raso ketangga beputa cendo benyalah. Maka dibawalah lalu pakalumun. Dicoba menganang-anang, apalah sebab karanonyo, mungkin koh talampau pantang atau tetagua jeta sapu. Rupanya tadi talak makan standi parak karajo tangguang pulangnya berhujan-hujan kini ke badan mula raiknya. Malam bertambah larui juga. Walaulah batungkuih jo kain sao betimbun sugalo banta baju balampih luar dalam. Namun dinginnya alah urabi nan bak dirau ambun jantan lali na sampai masuk tulang membaku darah di pembuluh. Ya Tuhan, sakit kesia kebain bau awih kemalah minta air. Udek jauh panawa jauh ke banta sajo dikadukan. Di luar hujan makin labek, buruh kilek sabuang menyabuang. Sekali patuh menembak rasul malaikat nama haria pai menjapui badan diri. Datanglah wahai Israel. Cabui anguk den kini juga buang-buang baulah kehadirat nyawa nak pulang kenan punyo dunia lari-lari tinggalkan. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Kami yang datang dari engkau tampek kembali yang kau juga. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hanyutlah badan masu itu, hanyut dan tidak bermuaru. Rasul dia puang lawik lapeh gilo dibuai bunga ombak melayang di saluangin. Dalam piciang alam sabali sunyi tiadonan badat sunyi bagaikan dalam kubur. Diresek-resek kalang ulu dirabu-rabu tapi dinding. Nyato di baliak papan salai bakucong di kain kapan babanta tanah sabingkah. Astagfirullah. Dalam lahat malah ko badan, kolah kubuarang namokan alam barzah katurang siat. Oh Tuhan, kok tiba sudi joda awa tanyo jualah ke dijawab. Amal kurang iman pun tanggung dosa lah banyak tepa buat tampan kalondong ke neraka. Dalam mengana-ngana diri sedang membaca-baca nasib, maka kadang ayam berkukuak sayuk jauh tabuh berdundun membalik abang demu saja. Sinanlah baru kasayahnya Ustaz. Anguk tarasul turunanya kulit nalai yang juo alun mati malam enggi. Alhamdulillah maha suci engkau ya Allah. Zat nan maiduikan barang mati nan mematikan barang hidup. Walau sakit tak lama bana sepakan tidur teranta. Namun nulah dek gampunan sadaro tunggak condong sandila rata meranggang cando sambung paran. Dilihat kasaulah cahaya dipandang ngatok latiri. Lantai patah jariau lapuak di yang tidak elok lai tinggal menanti rabah saja. Batungke mencari ubetan. Mangaluah tagak di pintu langit keliang bumi bergoyang. Taga adek nyawa inggok juwo tepaso iman di petagua. Di patang sepatang cako tibulah surang mamak rumah singgah sebanta dari lapau. Tangku hati betandang elok, pai batanyo kesiatan dek badan tadang sakit. Rupanya kepujuak pagadang tangis tandi ayun di gamangkanyo awak dibari bola tangguang. Aku berkatalah beliau masa itu. Ado kabar dari Palembang minantulah baliak naik haji lai salamai pulang pai. Tantang amat sida barangke pulau ke Jakarta dijapui di anak cucu mengkasui berubek mato. Kalau mencaliak ke perjalanan entah pabilo ke pulangnya mungkin kalau mau rumah kosong. Rumah kosong. Oh iyo itu kajalehnya mahkunan maunyi selama nangko bukan mengkaluak manusia. Antah habili, antah mau setan, antah patuang menyelang nyawa. Awak disangko sapah tabu tiok na lalu melunyahkan kaberang kesia berang. Iyalah.
Iko malah makna kato kecika orang dalam kampung. Kok duduk orang Sumando sepantun nabuat teh tunggu inggo nalakit kanji. Ini hujan sadabak nalah datang ngangin sadarok nalah tibo. Masih ni duit roda baputa tinggal taman uang ganja batu haram di kana lain. Iyo pulo yang gina salah tan. Nyato kok padi labasabi mangajarami di garoju awak kan hanya orang menompang. Walau mudo habis tanago tandeh pitih indah ameh pun tido. Tapi nan martabat lain dak usah stan harago diri mengingatkan. Maka dibaliakanlah mandat ke pengulu disarahkan kunci ketunganai kabau pai kubangan tinggal baganju ame enggi turun. Di Bandua taisa isa di laman Ratu Babuah menangis sepanjang jalan menuju rumah Ranggaya. Tatibo di rumah Hindua kamanakan pura tercangang. Manga yang diserupui ko menggungguang bungpi hilia mudia malu kami dilihat orang. Sesudah dikabari jalehkan dusana pun datang menyelidia. Supaya jangan hilang sasek latak tak cici anak tahu tampe. Maka pitih biarlah hamba simpan bugih diletak di limari loji usah dipakai juga. Takile ikan dalam lunau stanlah tantu jantan batinonyo. Urang di baliak awan hijau awak di baliak itu pula. Tadanga kukuak dalam talua tabayang kutiak dalam bunga. Lah nyato awah penabangan pahamlah nampak ujung kato. Maka dijual malah cincin letter barek nanti go ameh kurang ganti pahambek-ambek tanyo. Labiahnya disimpan ke sumangi. Itulah milik penghabisan si bungsu indah baradia lain. Tahu stan. Dek kuni nampak kunyangnya. Dek sadah mangkunya putiah lai jilah paroman orang. Tapi ndak lama stan. Sesudah gomok kurang palicin usai. Kesandek jalan roda masin kusui lah bandang di sikoci jahit menindak dunilai. Awak suku juna silambi kini karya ngecok badarai. Makan bakuah nang ketujuh goreng ke goreng di bueknya dek litak tamakan juga. Oh, nasib. Adalah pada suatu malam sedang makan di sudut dapur tadanga orang mota. Barek naik minyak pun maha membubuang harago lado kopi gulo itu pun. Tasakang rasurakungan tan. Coba tu nasi di lulu abak sakam maya diragua. Saja itu kata anak surang. Sekali pulau kejadian. Dek awak rabah-rabah bangun lutut guyah tangan menggigi mato pun kurang pencalian. Maka wakatu batanak patang talateh pariwak genggaman. Jatuh menimpo cawan pinggan pecah badarai galeh kaco pecah na lalu melukoi. Ondes tan. Ndak tabado buah turunyo mamatuis caci makinyo. Ba'a bana sumpah cara curumi mainggi kemaulang. Pendeknya ndak tasudu-sudu ditiak ndak tamakan-makan dianjiang ampuang rasonyo badan diri raso bukan ibu nilai. Masya Allah. Bak tabua pecahan piriang hancua galeh kanai pariwa ba itu luluah hati ambo. Mancucua darah di kaki ba itulah pulau darah luko nan membosek di rumpun jantung ulah dek iso kanai muncua. Lalu dibungkus kain di tete yang dijujuang lapiak jabanta bagan jua langkah turun tanggo ke surau sang diadokkan sampai kini di sinan dua. Itulah nasibnya ini. Itulah jinih para sayan ratok tangih di hari tua. Mangko kesutan bakadukan bake harang banyak babarito. Bukan kurusuh nak barintang tagamang minta dijawe. Bukan. Itu tak mungkin stan. Tadang jina lainnya tabang narape kini laranggang. Itu macam contohnya. Anak bini tak namo tahu. Binsana takah orang lain kamanakan membuang muko. Kok kunun pulau orang sakampuang. Paliang mengilau hingga pintu. Mencaliak di sudut mato. Tolong dia bantu jenjaro. Apa boleh buat? Hanya nan pintu ambo. Walau ba itu para sayan nusah dino digalakan isuak kok sultan na menangguang. Tapi ambil akimah di pedoman. Kini-kini sultan berpikir taraguawak lai mudo sadiang tenago kuat jua. Nanti menjalang hari sanjo gabaklah sayah jadi hujan dilakuak sultan dirauknya. Tak kama balinduang lai luar ke payung kita surang. Lihat menggi ke daliannya. Itulah sajo isi rato stan.
Kini maenggi pai dulu pulang ke surau tempe tinggal ke panti jompo ketorang. Askete, dia umur di tangan Tuhan kue, nyawa di dalam genggam Allah. Mako taradok kato nan tadorong salah tingkah rundiang tagawa sangkuit sumangkuit dalam batin. Barilarila kita kini stan bari maaf ambore Tuhan. Isuak keuntuang semua baya, insyaallah. Di padang masa penantian di bukit Kakto Basuo sesimpang jalan Tarubu. Selamat tinggal stan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum di awal kato. Salam tajelo kenan rape dari ujuang lapeh ke pangka. Indak basibak je basisiah bukan bainggo je babateh dalam saruan kami juo. Apalah buah perundiangan. Lah lamu kisah tabangkalai bau lualun bemuaro. Nan bak pinggalan tangguang nguleh raso makan separo kanyang gilo terdaceh-daceh yu. Itulah cerita orang Balerong susunan Datuk Prapatiah Banamu Ratok Maenggi. Kinilah masuk ketika nyostan. Ajuang balaya di nanelo, hujan taduh ribu lausai langit pun janiah badi basuh bintang tarelang-relang juga. Lawi tanang angin sararak badariak bunyi tiang tangah di sentak layanan takambang. Sananglah hati nang kodohnya kisah disambuangannya lain. Danga kan melah jale-jale, simak kan bana nyato-nyato. Cuiko nasib para sayan nuntuang menimpo ke dirinya dalian sakah lima enggi. Banyaklah talang nan tagerai tibo dian nau rapek bana. Banyaklah orang namarasai tibo diliau tapek bana. Guno cubadak diladangkan ke gulai nyampang babuah lalabek putiak sabali menjulai kedahan limau. Gunonya anak digadangkan, kapambilai badan kok lamah, kini gaek tubuh larangki surang pun laram namanyilau. Kebahalai. Tapi sungguh punan makian. Ko iyo curito ke disambuang Ratok Maenggi dilanjutkan. Mako kepada pihak si pengarangan menyusun matuk curito ko. Meminta rila panopanuh memohon ampun gadang-gadang kepada sidang rang pendanga. Balas sebab dia itu. Dalam paparan kisah nangko nasib rang surang nambah baco idik Maenggi dan bakaji. Namun nyampang taserak nan tasurwa. Coki mama nalata simbah simpanan nangku nan taresek kapalo bisuan nan tagama. Itu secara kebetulan stan salah nan tidak basingajo. Maafkan kami. Kini baitulah narencak. Dek pita balenong tarus hampir jalan baterai makan naki besarang lambuk jo. Mako jan bahabih mato diasahan nelok diansu ajo karajo. Karangko tagak basudahkan natok nayak para buang laki tibo tujuan di mungkasu. Kan iyo baitu kalalunya stan. Nah, ikolah Ratok Maenggi, kisah ranggai buruak sisi nan tetungkai alun tadabiah gilo malanguh lamuan juo. Batanang mak mendengarkan. Lah lamu kita ndak karimbo laikoh rotan nan babungu. Lah lamu kita ndak basuo laikoh sutan sanang saja. Kok ditanya bakeh Maenggi, baa kok kaba mamak kini kama sajo selama hilang. Singkeklah saja kejawabnya. Batang pawah di tepi air silaro melimpo pandan. Ubek jauh penyakit ampia seso taranggam dari badan. Lihat pandangilah dek sultan iko jinihnya untuk ngambo. Nan bak kumpai di salo batu idui anggan mati tarajan kian sari kemari bedo tinggal menunggu gara Allah. Urek tak kunjuang masuk ayat tiok digagai tegur rajai. Daun kucik batang lama siap pucuk kekambang tak diarok patah hindak petaruak lagi. Nyampang tetampuah jalan sasek bisian setan tayokan. Maka dijumbaikan tali kaparan ujuang delingka tentang lihia wakaruah menjapui aja. Oh bulan bau den lucu muntari bau den hilang nak sanang hati yang nantingka. Atau mau pek menyada untuang menyumpah madok kalangi ke Tuhan sasa batimpokan. Mati ketek badan labaa sajangka tanah kola cupui setampuk kapan nalah sadang. Taga ada umur apa panjangkan indak tetanggung dan bak nangku. Tapi hindak stan.
Alhamdulillah tidak. Na'udzubillah min zalik, jauhlah hamba dari itu cemburayuan teparangi. Memang kalau dilihat jak dulunya waduk kabadan diri nangko bukanlah orang tapalaja. Bak kain tengah dueto kesaruang kesauk senjang kateh tangguang ke bawah sayui. Ju dunia duit mengapalang besara itu narumi. Agamo na laki-laki kanji man tipih mengulik dasum ibadat panuh ke bawah. Sama lah jalan ke sarugu narako papagalamang. Baitu pun di masyarakat indak peduli masa bodoh. Ada iduit kan jalang menjalang, ada mati janguk menjanguk, ada sakit silau menyilau. Itu nan tidak tamakan. Kasurau lingku ila urang baralek pantang menurut. Bayu awak tak satu gotong royong mailak panjang konon pulau batolong bantu. Nan hapa pematang sawah, nan maya jalan kepara. Dari barisuak sampai patang indak bagi riak jawa katu takun jutani jogu balo wangan-angan sabate parwi. Taloncek pulau pai marantau gilo badagang berniago indak nanalam dari galeh. Kok siang bapayong awan, kok malam besau ambun hujan jepane tak batumbang maradai mencari duit. Asahkan pitih kemasuak, sumpah duto mainan bibi kicuah je keco ngadang-ngadang membuat umbi dan acok bana orang kakanai tak peduli nan paralu pitih. Pitih. Biarlah tapak nak nyotipih asakan maitong remih. Walau paluah tajun ke pipih muncuang sama rimbun dek kumih itu nan tidak diagai. Pendeknya pitih yes masyarakat no. Sembayang cahlai. Tapi itu dulu Stan. Dulu sangkik maenggi mudo matah taruh menjadi apa orang nginggo gaek tabuang-buang mengunsi ke Surau Tinggal. Kinilah banyak perubahan. Walau setantang kain baju minum makan di kesehatan maharok rila orang juo, tapi di luar sandang pangan urusan nalaya tanpa rupo lah hebat main di kini. Alhamdulillah. Utama ditantang beribadat. Sajak bertugas di Musaji diangkit menjadi garim. Lah dalam ilmu mainggi ibarat keluar sanangnya. Habak endak. Tapi pituah orang tua kandai-andai dinan mudo baalah bunyi peparannya. Sataba-taba pungwang kapak kalau dia sah di gurinda makanan kikia petang pagi lamu dilambek kata jam jo. Cuma lukih dia tiap batu kustan. Biar kareh jajaran curiang nan tidak kunjung hilang dek lumu indak tasawih. Baitulah pulau keadaannya baguru di masa tua. Sekali danga lewang awang, 2 kali tabang malayang kampe baru tagamak genggaman tangan salamonya. Selain nanti pengajian 2 kali dalam sepakan, tiok mugari menjalani isa atau selesai salat subuh menanti-nanti hari tarang, banyak bertanya bakai buya rajin beraja akan tahu. Dapet ciek lalu makan tambah ilmu tambah taat lamu-lamu tabik larasu. Kok sesuatu mengecek. Mengaji mejo-ejo, sembayang orang sembayang awak puaso di orang rami besakai arah mencubu. Kini kostan. Caro bau luak rukun basuci, mandi sunat, mandi janabah, salat duha, langkuk rawatib, tahajud di tengah malam, apa lain wajib-wajib. Sadonyo kami tawirikan. Baitu pun tilawah membaca Quran sampai tajwid ma'ananyo lah lancar ba ayat tajun. Taga de mato nalah kabu di pasokan padiah baraya. Pendek kato singkek bicaro. Cancang tadayak jadi uki atau kuruang kabiliak jamba dalam sampik taraso sanang. Koma contohnya. Angok lah singgan jakun-jakun, antah beko antah berisuak baru talaki beribadat. Alhamdulillah bana untung tobat dan bertarimu. Kini koeran tabilarang, sudi siasek dalam mati bertanya Sultan Bakiambo. Pabilo mamak kemusaji sampai diangkek jadi garing. Batua. Baiklah, ko itu bunyi dakwah. Nak saya hasau suanyo tersabab badan kabak nangko. Dijapui dulu kisah lama disembah ujung curito dan ada sultan sejarahnya. Tak kalau mulainya mangkunya badan kecuiko ulah dek malang nang kojuo bak tabu wambaka ujung. Kan yo sama so itu muata gelek patang hari menjalang tabuah ke bagua kurang seketik 70. Lah banyak geleng dari angguk perhatian semakin mudah. Pinggang rangki jariah taraso laya lungga batinlah kandua kabek nan tidak arek lain. Tapi de awak tinggal di rantau mau nyiran nahrang Batawi menetap di karet tensin tapaso pada yong duo walau jetapak tapak tangan.
Membali bareh tiap hari sio rumah ndak boleh hindak sampai to dari awak dapat ijari nang 10. Tantu baban barek senggulong batu stan bendi bali yang kudola pincang hindak josia kabayo. Untuang sajo teka dia Allah anak nanampe latalapeh labi kawin berumah tanggo. Tinggal ciek gadis nambunsu baru setahun di semea amaknya sakit-sakitan. Sabananya stan. Kok menurut uku aja jangku memandang mungkin je patut tibu di masunan bak kini. Andaknya lah mulai duit santai-santai. Pasangan tangga dari kudua gilo mengunyah-ngunyah pawa makan betaduah di pautan. Tapi kedibahakan. Sajak sajangka dari tanah tunggang tunggik mencari pitih. Tapi ampe salapan salusin do balai batang. Dapet sekiro kedimakan labiahnya pembayar utang. Kalau nang sabuliah sandaknya. Badan lausua ceroiko tinggal mengaca nanta suruak tabuang kecil da ulunya. Kok rumah gak sampai tak kadai kete agak sepintu. Atau kabau je banti yang dalam kandang sawah Bali je sawah pagang simpanan tabanas deposito. Hiku aram. Padahal mempandai lah bapak ini. Apalah bunyi undangnya. Mencari wakatuku bayi maik masole mudo isuak kotiko badan lamah sinan bana Gunawaratu. Kini alai. Caka usai silik takana sasanan tidak ada guno tinggal meresek tapi kain tangguangnya mamak mularaiknya. Sesamiang ngameh tak menaruh sakupang pitih tak menyimpan idui awak entah kalamu. Iyo bana awak kata orang. Gigih tangga rawan murah awak tuo rando memusim pitih habis targak tumbuh jatuh ke kani yang ayamato. Mungkin ado nambe siasat. Anak mamak kena dolimo nanampe lah kadang-kadang. Ibarat orang bertahun masuknya mamak ke menyabi pensiun caro pegawai. Pensiun dari mana? Dari Hongkong. Dek sultan menyilau dari luar mencaliak sepintas lalu. Tentu iyo. Tak ubahnya memandang danau etanan dari puncak lawang. Lubuk hijau talagu indah di pagar bukit bekuliliang imbauan dagang dari jauh tapatan bule orang turis. Tapi kok sanak tajun ke bawah. Di jalang likak likunya dipandang memuko-muko. Makonan batamu rimbo baluka kampuang langang indak baruno tepian sare de karamba. Kama apa inyo rencak tadi? Mako ba itu jolah nasi mendi. Balimo anak bagadangkan. Tansano surang memacik tiok sudui nan ciek mana tiang tangah. Rasulah tibo di ayunan. Gilo mengisai-ngisai bulu inggok ditandan buah masak bara kesanang pipik tuo. Sabananya stan, kalau dilihat kebangun tubuh dibanding kasih semua bara labana ketamakan kain dalam kok sepataga. Dunia usai ragam lah sudah matu dan tidak celang lagi. Namun sayang beribu sayang, adok ke anak nomor rampe rumit lambo babarito surang dan alun tumbuh sayo. Duitnya tabang tarau, inggoknya balunlah cakam. Lapeh saja untuk dirinya lain tak menyalak Tuhan itulah syukurmu juga kena. Apalagi anak dan ketek, rasa tak mungkin disebiangkan ke bakih kakak-kakaknya. Ku namuh benarang membau, tapi nang kodoh cando tepaso jurumudi roman tecameh alamai kau leang jalan kapa. Biarlah, daripada karam saran tahu, sumpah bagu mama tangguangkan, subunsu nak kami gungguang tabang diangkuit pulang ke kampuang, suruh berbalik ke pangkalan salamai tinggal Tanah Abang. Lah sepakan kami di rumah, kakuk nang tidak tahu awai ayam dianjak malam. Ilia enggak mudiak mencangang kian ragu kumari bimbang lah mati dia agak-agak. Usahkan mulai bakarajo ke sawah atau ke parak, melihat bangun rumah gadang sama pengana di bueknya. Jolong sajo lantai dipijak tajongke ujung jepangka badariak segala arah. Tunggak condong sandi lararak kasau tangga aparan tagajai atau tirih jariau patah. Dicaliak pulau bakuliliang. Kayu anak tumbuh di dapur dirusuk balukasan say aka melilik tiang tapi. Itulah utamu nan diawai meloi sarang kebatadua. Selesai rumah direhab kandang 107 isinyo. Ateh pitunjuk memak rumah lah tantu tumpak aratu. Letak sepadan di pareso pimatang sawah dijalehkan. Baru mulai awak bertahun diansu awak tanam kareh di sisi tinaman mudo ayam joi tiak alah pulau. Dek tani tiang kata nago stan. Sadang awak badanlah nyanyai tulang lapua ensela lungga. Amai pajala mumuak pulo anak langgalih tak diarok.
Tantu tarosanya nyek main pitih gadang ketek makanan upah. Mako semakin sayu ialah nali pinggang bak sabun jatuh ke lubuk. Pucuk ubi membaliyo. Untunglah menjalang pulang padi tibo pekirim dari Jawa. Meriang wesel di Palembang. Kok sampai menyalang bareh betapuak orang sebalik. Tanyo siasek orang dilapau di kampung Cumeh Tabah. 2 tahun kampung diunyi pulang serial dari rantau anak nan jantan nomor rampe. Adapun kepulangannya menjapui adik nan di kampung ikut syarat tojo amaknya rencana baralek bulan muko. Rupanya salarui selamonangko, si Linda tetap berhubungan ke pacarnya nan orang Tasik. Main mato asamulonyo kini si doi lawakanda. Kato putih rundiang selesai bule mau pakai memak rumah orang Sumando manggu-anggua. Barangke lahinyo 3 baranak. Bakato serial masuk itu. Ibu awak rumah ketinggal padi tabi jaguang besiang. Ayah di rumah lada ulu sebulan nama dipulangkan. Tipak di badan diri awak lah dibuai mangkota gamang bak pujuak pagadang tangi baban tangga awak tersisia. Kebaa pulo. Dilapeh jo ibu hati laya galak batin menangis taga adek pandai mailangkan. Baitong-etongkan hari babilang-bilangkan pakan lah cabiak salayan mana. Janji sebulan panjang lamu kini dah labiah 3 minggu amai pajalum tercogok. Satiok darun noto tibo raso lainyo nanta sumbua. Surek kilat labalayo an nasarang pulang masak tanyo hati nanangi bak tepanggang. Kasudahannya 3 bulan kurang sehari gantang nampan wah labalanjuang ampi habis sabah menggi baliau baru tercogok. Onde campu adu galagak batin berang lai bangih menaruh mangkati mendirok juo sayang teraga ado pulo. Kasudahannya angga juo tinan paneh dijawe maaf laya batin dandam nan dulu lah balipe ibarat cabiak pulo ayam kini betawi pulo balik. 6 bulan pulo di rumah datang pasan dari Sitini anak nan tuo di Palembang. Cucu labi taraga barangke amak ke Kertapati baitu bunyi sureknya mairiang pitih perongkosan. Lah bakiro pulo bundo kanduang laki la tinggal ayo untuangnya 2 bulan baru balik. Indah alamu antaronyo nan di Batam pulo meminta. Segera bunda berangkat mendoa di awal bulan selamatan rumah yang baru. Baitu barito di telegram. Dilape hantah ditahan bedo. Lalu ditimbang dipikir-pikir ditungkui ditilantangkan dietong labojo rugi. Kok dipakok diampang mati tagisi hati menantu. Sipaknya ke anak awak cucu nan sadiang ketek-ketek batimpo sesa ke diri. Mako dibarui dado disabakan dilapeh separuh hati. Lah balangau pulo maenggi. Batanak surang lalu surang mungkin kemati surang pulo labusuak saja orang tahu. Takanalah pantun nak gubalo wapulah bunyi pantunnya. Si tawa di tepi air Cikarau tumbuh di laman. Di urang kapan malaya di awak pulau nama jalan. Lantak lah. Masa besiang ni berjalan. Tapi padi kuning yang bisuak menyabi hati dan sadang sama ibu. Barulah beliau pulang. Menjujuang kopur baroda basorak panjang di halaman nawak meloncek buka pintu. Nan kanduang tagak di janjang lalu disambui di bawah masuk. Kok naniai dari semulu naknya pacah uci bagasa nak tabokek berombong bangi. Den kantok diam saja sepatah haram ke manyapo sampai nyusujui ditumik ke. Atau disuah balik ke Jawa. Taibanalah ke anak awak usah kau pulang-pulang juga. Apa diarok pada laki lah bangkeh lah masih kuntang. Tapi banyak awak. Ubek taragak nalati buah rasian nalah datang. Sambil mengamek nyemahampia banyaklah sudi jus siasek bertanya balunak-lunak. Maenggi lalintuah pulau lamah sugalo pesandian. Ibu laki sayang menjulai dingin tibo sajuk menanti berang lesui sendirinya. Agaknya stan, ikulah kebesaran nyobu tali silaturahim nan tepancang takabe arek salamu ampe 10 tahun. Tapi lai tahu stan. Kabarangkatannya kapatangko membuat cahaya dui ambo pangka balau lu cilaku hanyut dan tidak terpintasi. Nan tujuan pada mulonyo katasi ke Jawa Barat pai menyonsong cucu baru anak Silinda nan pertamu rancak. Yo pulo tumah kironyo tandu anak lai bapunyo.
Adapun tantang diri awak, takkan luang niat di hati nak sairi yang riak juga lombang sama barangke dari rumah. Dirantau mua dihabiskan di duit juga nak nyolai. Tapi sesudah dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak menyapuah, tibo ragu gamang di hati suri pengana sekutiku. Baal sebab dia itu. Awak indak lilingkuang sambah, amaknya saja nan baminta. Nyampang urang cando tak acuh anak minantu bersilengah. Awak tua wati paibu badan alamah kudarai abih kamalah diri ditumpangkan tampang banasib lima wanyi. Dek menimbang ngateh nanado lah tibo mungkin jopatui. Maka dilapelah hamak selinda apai nan tidak balik lai ba ayam pulang ke pautan lapu ama enggi jontuangnya. 8 bulan nantaronyo datang sure dari Sianip apulah isi beritonyo. Ayah basaba lada ulu, amak nanalun bapulangkan antah di ujung tahun muku. Kami balimo semu pakai menahan beliau di Jakarta nak istirahat sambil menghibur. Itulah hubek darah rendah seratomah jerematik baitu nasihat Dr. Saril. Mandanga bunyi si sure, sanang bana raso nyuati nan bak kuliriak masuk iduang. Sajua di dalam kiro-kiro raso di lembai-lembai api. Bini kualat. Indak bahati coba jantung. Anak duraku surang dan tidak balik gunung. Lah tibo biduak di subarang jaso pandayuang hilang laleh. Kok 10 tahunan lalu sama sobadan cogaju obat nang kaulah parangainya. Den kayai kawin batambuah den bae babini gadis. Tangguang rasaikan dek kalian tapaku di awang-awang. Kau dek siriah nak bajunjuang manjelo memanjak batu gagang masiak daun diulek. Sinan baru sanang atirin. Yo sekadar itulah nan gak bisa. Menyumpah mau upe mahamun baturo-turo nan diurang kalan suang jo. Sudahlah. Mungkin negara dari ateh rata lukisan garis tangan kadar nan datang dari Allah tak guna disasalai. Maka dipujuaklah diri semua surang dirintang ngati jegurau. Lah rajin duduk di lapau berburu satu adang-adang pantangan mudo dahulunya. Dek banyak masuk tebuang para sama ledang talantar sawah naliek paparokan naya meransua punah jo. Indak dikaji mulai raiknya lupo jo undang tidak pandai. Undang tidak pandai. Dek mujua sepanjang hari kok malang sekijok mato. Nyampang tibo ngilu jopan yang damam ngari sakit taranta indak jusia kabayo. Urang nan kanduang laman jauh barang di kanduang pun tak ado. Alamai kamu mu arabah surang sapantun kayu mati tagak urang mainda wakai lalu. Tapi stan. Di pado satu ketiko tengah malam pukuh dua baleh tersintak badan dalam tidur. Hujan turun sarato badai cilek membayang dari singok patuhnya guruah basawitan. Atok tirih setantang lalok lah basah tapi salimut. Ala-alah ibunya hati stan sadiah nan tidak takatokan. Sinan taraso ino diri tagolek tabuang buruak urang menyisiah nukulinyang. Waktu itu pula lah taraso ganjia tentang dado mahelo ketali jantuang. Maka diresek-resek bawah banta mencari sambang minyak angin. Lalu dibaruikan ke batang tubuh diminum 2-3 titik. Tapi jangankan bertambah hangga makin mencucuak tentang dado. Mairiang kuhua batuak panjang nganguk sasak panjang pun tibo raso baputa alam nangko. Di luar hujan tambah labik gamuruah tibo diatok. Baitu pula bunyi rintihan mengadu ke Tuhan Allah. Ya Rabbi, kalaupun kau japui-japuilah kini-kini. Aku rela, aku ikhlas. Tiada zat nan kuasa selain engkau ya Allah. Zat nama hidup mematikan. Tapi kok layumu abah panjangkan memohon meminta rahim engkau. Cegakkan ba apa nyaki ko hindak tertahan menangguangkan. Hindak tertahan ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami menyembah, kepada engkau pula minta tolong. Bagulisa marawang-rawang. Hampir kida lanja kesuuk cubo maher yang tak nyolama mau jua salah mengatur bedo. Kono lah pula ditungkuikan. Tolong ya Allah. Antah kabara kalamunyo. Tiba-tiba baraso ampuang tubuh nangko. Makin lama makin nentiang raso Melayu di udara barayun di awang-awang. Jauh.
Entah di mana malayangnya rumi mengaba mengatokan entah ke orang memarasai. Dalam pado meliwat meluncur badan kapitalo tambah lamu tambah menjujui manapiak di saluawan menukiak ke puncak bukit. Kesudahannya bum badan taluncek ke daratan tibo di bingkah tanah napa. Rupanya Ustaz mainggi rauk ke lantai jatuh berdambin dari ranjang lalu tersintak masuk itu. Dirosok-rosok tantangkan yang bangkak segadang telur puyuh tersuga tibo di lantai. Alhamdulillah benar lain malah dioko ini disangko di alam barzah kironya pansan rang namukan koma istilah rumah sakit. Subhanallah. Dek tolong teka di Allah. Sakit tarasu agak ringan. Batuak taduh hangok salasai panyang hilang pikiran janiah jantung badannya dan yo. Tapi latih stan, latih badan ala hurabi caya seluruh batang tubuh nan bak kamu salayan. Awish nan tidak tabadokan. Rasu bakatah karakungan menjalam cari ayah. Termos kosong cerek pun karyang katungku indak tagarai disasok sajo embe tagak. 2 hari sesudah itu dibawa ke puskesmas. Di senter-senter anak lidah pareso darah pareso kaya beronsen segala macam. Kasudahannya wakat tuangku dokter. Ada gangguan pada jantung, mesti rajin berobat, istirahat, makan teratur, tidak boleh banyak pikiran. Baitulah sakit baidok kan stan. Walau barulang ke mentari digasak jauh bek kampung jamu ke jamu alah pulau, badan nan tidak elok lain. Makin dicalak makin kabu pitih habis bapadi indak. Dicuba-cuba bertenggang orang menggeliang suak kida entah kok gadai jua bali. Balik. Kini lah rapek sindiran tibu. Kato bau juang balamat datang dari mamak rumah ujudnya menyuruh pindah. Iyo pun iyo. Dunyi jua rumah orang dimakan jua pusakunya. Walaupun bukan mecarai awak tanamu orang menumpang. Lah nyato padi basabi banda tuhua pematang taban manga pipi di sawah juo inggok mencakam di jarami di malah malu sang pijan. Dak doleh dibunta malah kain baju dikamehi cawan di pinggan lapiak banta kain salimui. Pendeknya segala alat kelengkapan sadona miliak baliawak ditetiang ke rumah kemenakan. Mancaliak serondong tokong serupo di alau si gulambai. Galak bagumam orang kampung mencibia cando kemanakan lalu bertanya basiase. Apa garan kawa mintuo mak pabilo beliau pulang. Ba akulah serupo iko takui ke mamak lalu surang. Babagai dayo nanti bu baragam cuma orang. Namun tangih dilulua dalam-dalam malu dibuang jauh-jauh kato sumbang di bawah lengah. Iko rumah pusakoden indak siapa kamu usia. Sah menurut adat halal sepanjang syarak hak dijamin undang-undang kemengalian. Maku marauk lah ke kemanakan. Diganti-ganti iku kampi yang dilego na mungkin jadi pitih. Tinggal jam titus barang antik Asia di Jambi dahulunya kaserap sumangek badan. Syukurlah. Lai tabari uang dapu atau tolong belanja pakan. Tak ubahnya anak sekolah membayar makan ke ibu kos baik itu cara orang menumpang. Bermula indaklah ada masalah. Kok makan tinggal tahidang pakaian tahu memakai kopi pakai gula setimbang selesai saja perjalanan. Tapi stan sajak rumpui ndak tibolai sagu tuhu ada dak pun habis siko tadayuak jalan bendi. Roda bali yang sumbu lalu aku do bertingkah baparangai. Kusia lalu lalang sajo karenah menyurah turun. Awak paham marih dahulu jetangi dan turun janjang stan. Di sandang buntalan kain manete kailia laman ditungkek manau dan malangkah. Setapak bumi dipijak setitiak lari hayam matu jatuh menimpo suluk Japang. Dielo jo kaki bajalan besi gulambe. Di baruah langit merah sago murai bakicau pulang patang. Ambo balabuah hilia banda marapek di surau tinggal siko tersampang di dua usang. Itulah kisah riwayatnya lalu akaba jalan cerita tersabak maenggi ketapasah tinggal muni surau tuo. Adapun setantang surau nangko bangunan lama orang saya suak buatan tahun 8 baleh termasuk bau mua 3 zaman.
Asa mulonyo atau ijwa dimbiang papan lantai pelupuh janjang batu bakolam ketek. Kemudian baganti jua tok seng pinila sirah tabik kare. Ayah di kolam laba lumui tunggak nanampe latagayang condong tinggal menanti rabah. Menjalang japang kamasua orang membangun surau baru arah kaili amat tuaya. Semenjak nan baru di Pagadang sampai kini jadi nusaji. Surau nan usang dilengahkan mumuak dimakan nanayan-nay urang lah jarang mananyai. Mangkonya indak dirabahkan takui dek kutu orang dahulu habis pahalo barang wakaf. Kalaupun dibuka masuk kini tak ada nampatui kata pakai biarlah nak rabah surang. Mungkin diambo surau nang san nasib mati alun ni di bosan. Urang nang kari bimainda nang kanduang bakisah tagak nang sayang lah jajok pulo. Mako sarasi kami berdua sanang nenggi tinggal siko. Sabananya Stan, kedatangan nambo kemari barat menikam jajak napak tilas kecek rangkini nostalgia basuasi yang nyore uni caro bakawan. Balah sabab deba itu. Di masa zaman kanak-kanak sekitar tahun 25 menjalang gampo Padang Panjang, ikolah asrama kami. Sanjo mengaji ali bata, malamnya turun ke ilaman baraja silek langkah hampek. Kemudian lalu berampa sebuah sembayang berjamaah barulah pulang bagu balo sesudah makan nasi dingin. Mako surau nanambo tunggu kini ibarat basuo kawan lamo. Bak kalimat dalam puisi, dia menghidupkan kembali cerita lama. Ada 1000 kenangan indah terlukis abadi di lantai surau. Itu bahasa romantisnya. Itulah sebab karenanya sebagai menumpahkan kasih sayang ambo segehi bangun badannya. Sajak nandari sarang lawah ense jendela nan tagajai. Baitu pun naka malili kamairap sampai ke janjang batu susun pincuran batuang kabau luak sadonyo diansu mailoi. Adapun soal kedimakan keperluan sehari-hari indak lari saukaya bana. Alun menyusah kerang kampung indak membari malu kaum menampuang minta sedekah. Dijauhkan Tuhan landaknya Ustaz. Sekadar pembeli bareh lado garam gulo jo kopi 100 sabun ditimbakau. Awak kan lai bakureh menjawe upah ketek-ketek. Menyabik rumput tak den malu mengapiang kayu jadi juo bagu balo indak memantang. Pendeknya karajo enteng sesuai pulo jo tenago. Kuretaji balai Senayan nurang tuo jaga lado capek kaki ringan tangan namun salero lepeh jo. Di samping dari itu, usaha tatap karena monyo memanjek kerambia orang. Karena baru lai saikua walau larangki batuannya pemanuang di pangkatan dan jadi jualah. Tapi pengalaman saja baru Astan. Randah bana pandangan orang jatuh martabat ragu diri. Kaberang rasu tak mungkin orang tak dapat disalahkan di sinan malah ketibonya. Coba Astan pikir. Tiok pai cari rasa kilia kampuang merik baru. Urang basobok bimainda anak sekolah balarian. Nalesek datang manggaduah membaik je manggarega tapas suati di pesaba. Tapi nang sadiah bana menusuk ke dalam jantung. Kalau diri raso tainu awak dipanggil orang baru. Baru tu panjek karam yaden. Alah nasib den. Ko indak di angin ribu indak alah pandan kapapane. Ko indak di sari idu indak lah badan kata leceh. Diturui awak di pabaru kataruih rasa kilang. Apa kesipai ambo pakai pandai rasutan menimbangnya tolong dia mama je bicara. Tapi itu balulah parah cukup dibanjang Yunaniko dan ngarek sultan baritonya. Di pada suatu patang sedang ngasih menggulung rokok daun nanau buat sendiri. Datanglah surang laki-laki bau mua pinang lecaiku tua alun mudo talampau. Hormatnya bakal labihan. Basonya manih bagelintin. Gudang garam disiriahkannya beliau maisok rokok daun sambil menduduknya berpikir. Awak pun berpikir pulau. Kolah mungkasui orang. Ko indah ado barado manga karena muahnya batandang mau tak baramah tamah awak ino banso di baruah. Sesudah ditanya mungkasuinya dipanci yang diumpan-umpan baru taboka perundangan. Kesimpulan saja ambuagiah. Beliau tersuruh tersarayo dek surang urang perempuan jando mudo baranak tigo awak tahu ayah mandehnya jemamaknya bakawan baya. Inyo tu meminta tolong supaya ambo mengawini agak semalam dan paralu berisuak jatuhkan talak.
Mencalia awak terbingung-bingung rese indak ketua narah. Beliau capek menimpali menjalehkan sampai ke ujungnya barulah hambo tepurangah. Apa kau ikut termasuk rahmat mendapik durian runtuh rasaki datang mauntok, atau laknat sisaan batin orang maino merandahkan bumi lambu menimbangnya. Itulah sebab karenanya bagalau gejolak batin membayang lalu ke paroman. Adang-adang ngagalak surang taraso lucu sesek latak. Ado kalonyo ibu hati caya besapih rangkai jantuang. Awak disangko kain buruak palap lato daki urang. Coba stan timbang. Adapun padusi jando tadi baru dicarai dek lakinya talak ketiga nala jatuh. Sesudah tiba di nantanang mereka berniat balik surui. Kini samuri gilo jando lebih habak mudo berpacaran menjajuk di pandang orang. Sedangkan menurut hukum syarak, mangkonya bisa rujuk balik nan padusi nikah jorang lain. Sesudah bercarai sampai dah baru boleh surui ke jando. Itulah guna maenggi. Awak semisal lampu togo, maka disalai diduikan sementara listrik mati. Kalau sikir yang lah terpasang arus jalan neon lah nyalo dama terbuang buruak saja. Nampal yang sakit padiah bana, dilapi rantiang dan tajumbai iku arundiangan cuci mului. Yaitu katanya, tansano mainggi namuah, malam nikah pagi bercarai terima barasiah uang kontan bagano 100.000. Persis bak curito dalam kaset antara semiah jo sitoron mak polo pemupih talak. Ujung kisah akhir curito babalik awah panabangan. Lago mukia taruah menyipak semiah laki yang mak polo sitoron menggigit jari. Ambo kurang bodoh stan. Ambo maka butuh agamu indah abeh letak hukumnya. Apa kau boleh dalam syarat kawin kontrak pembasuh talak cino butuh orang namokan? Entah. Itu urusan orang siap. Tapi stan, karadok minta orang tadi, ambo tulak kontan-kontan. Kato putih rundiang bermati indak bersambung-sambung lainnya berkiruk para misi. Ya Allah, ampun Tuhan. Walau ambo orang tabuang, awak bangkih musikin pulo. Tapi ambo wado bamilik haram menjual menggadaikan, yaitu harga diri. Maaf stan, usahkan 100.000. Walau singgalang jadi ameh, ayah meninjau jadi madu, adulah hambo kemalacur menuka diri jurupiah. Najis, demi Allah hambo tak rila, antah ku akal berubah. Iyo lah malang untuang ngambo. Manusia memandang rendah, bak lurah buangan saruk ino tak mungkin mulia lain. Kok Tuhan lah banci pulo, kasih aja sayang tak melimpah rahmat hidayah hendak turun pintu tobat terkunci arek. Apa kaguno badan diri? Tapi bak pantun-pantun orang meninjau di lingkuang bukit dalam wilayah Tanjung Raya sebalik berjalan noto. Bulan damam muntari sakit, kamano bintang minta tawa kalam makabui alam nangko. Maka biarlah orang nak nyujajok asahkan Allah sayang jua. Diperbanyak malah ibadat. Sungguh mendengar pengajian puasa sinayan kami. Patang-patang setengah 6 mulai menapi ke munsaji. Mugari wakaum-kaum bersambuang sumbayang isa subuh tiba paling dahulu. Pendeknya wakatu indak baputiak. Adapun kakuk karajo satu tadanga orang abang bakaja mambiak uluak sumbayang badahulukan. Di setiap hari Jumat karajo bakti di munsaji luar dalam dibarasiahkan. Patu isapu disapu, kamar mandi dicuci pulo lapiak disusun dibantangi. Sadonyo amal, sadonyo maharok ridha Allah saja, bukan pujian manusia sanjungan dari masyarakat, bukan. Kok laika itu malah bawa kaf takkan mungkin napulai satu karoban kunun puluh haji jo zakat. Mudah-mudahan ditarimanya. Mencaliak karajo rajin nindak tarago kanesuah, bukan pulau maharok gaji tapi aktif positif kreatif. Maka salah wirid pengajian nambo dipanggil adek pengurus ketua banana mengecek. Kata beliau, dek musaji indak bagarim diangke angku jadi pegawai. Gaji dapat ala kadar, kamar diagiah tersendiri, langkuk 100 fasilitas. Mulunya ambo menolak. Alasan tak menerima, kok tasabui gaji menggaji takui ambo hilang pahalo. Amal lai ikhlas bagoyang karajo maharok piti rusak lah niat nawa itu. Tapi tahu Stan,
Elok pulo jawek pembaleh datang dari anak muda. Sekiro-kiro kata beliau, tarimo saja pak, zaman kini zaman komersil, sampai ke katik ke Jumahat bahonor tiok ke mimbar indah ado cerita perai. Iyo pulo, kabar berito ambodanga kok kurang isi ampolok konon sekadar terima kasih, beliau tak datang-datang lagi banyaklah jawab jo alasan betawi tarangnya nanindak. Itu pun panitia ke panitia sajak dari MTQ mengumpul zakat fitrah apapun dari bantai keroban sadonyo rajin masalingki. Sebabnya yaitu nan tadi. Sedangkan urusan akhirat itu stan lainnya kuni yang karena kuni lamaknya karena santan. Konon pulo soal dunia kini lah pitih jadi rajo. Ukuran salah jawabana bukalah hukum dan bakaji walaupun banyak pengadilan. Takaran nala juaram menurut selero surang-surang agama urusan nanti. Sehingga sarami-ramirang di balai anak rajo kalau juo di mana gari kesalasai nantuo memecah timbo. Sampai lalu lunggah batoko di jamu mengkonyo basah malu abih budi tersingkok ulah deringgi rupiah. Nah itu banda orang ambo bandakan tustan banda anak orang ceniago kaba orang ambo kawakan berutu ambo tak seto. Apa balik ke soal garim? De ambo maulak juo takui tak geser niat asa dapet penjai ilang kapak. Rupanya rundiang dikunci de ketua awak dibari bola tangguang tak dapet mailak lagi. Kata beliau, ko angku ndak bersedio mako nyampang diangke orang lain usah angku karajo juo kacau mensaji banyak tangan. Coba ale, tapaso mangguak panjang. Biarlah niat kenalah dahulunya ikhlas mencari ridha Allah. Ko iyo lai bagaji bilalang dapat basiang justru kuati diterima. Kini maenggi lah nayak pangke dari surau lah ke mensaji. Dulu karajo sukarela kini resmi jadi pegawai SK turun gaji keluar baju seragam nan tak ada. Nan pertama awal sekali dilego si baru tuo. Sabab kok garim limbau baru rusak lah namo kesatuan binaso korok mensaji. Kemudian baraja mawai masin soal cingkonek barang listrik kabel si peker letak corong radio kaset kabanyalokan si kerang patut ditukar stop kontak segala macam lah habis benar de maenggi. Sebelum waktu masuk menanti-nanti bila tiba diputar kaset pengajian. Kok beliau ndak tercogok terpasu awak dan abang walau wak bunyi ram meluluang. Ditantang soal kebersihan stan cleaning service basokan tuanya. Dari dalam lepeh keluar halaman jo pekarangan sampai ke iya ke bak mandi kakakku tampe basuci beres barasiah elok dijilek ku ado barang nan tinggal jam senter jo kecomato sabun gunda odol jo sampo sampai ke sikek-sikek patah asahkan dapet dek Pak Garim aman-aman salamai saja. Pendeknya sabateh fungsi tugas jabatan sesuai wewenang tanggung jawab alhamdulillah lai tajalankan. Baik tujuan bidang Kamtibmas yaitu keamanan dan ketertiban masjid cukup mantap terkendali kecuali gejolak kecemburuan sosial dan kenakalan para remaja seumpama si patu bawa lalu terompa hilang sebalah begalui dalam masjid namun masih dalam batas kewajaran belum sampai mengganggu kestabilan jemaah. Barangkali itulah sebab karenanya banyak santunan masyarakat partisipasi ke meenggi. Nan manta kopi jugulo taruh kabareh ke supermi pernah pulo diagih zakat adiah saruang jukupiah rokok putih dan cok panah. Nah kalau ndak tahu bilang korupsi itu kemana kan? Lampia setahun dano dinas swasta di musajik dapet gala garim teladan. Dilihat padona laya puji datang sanjuang belimpik sandanglah hati Pak Ketua. InsyaAllah pinta je pintu baik itu pulo Tuhan menilai amal jariah salamongko. Jujur saja ambo akui sajak setampuk dari bumi taruhlah bangkih mengarisya baru kini tahu jeraso jiwa tanang batin salasai tak lapang hati merdeso satawa nangko pangana rusuh hindak gaduh pun tido janiah sajua insan di dalam nan bak diureh kaya rimbu iko garan hidayat Allah atau kuh nafsul mutmainnah wallahu a'lam ambo dak tahu. Nah nyato timbua perubahan saja condong madok kabilat salamu rajin beribadah.
Walaupun bansai juara tu kasihan nombak mengkumandi, namun batin dan kayo rimbun rampak jo Tuhan mindak bantaro basu hakikat jumarifat. Batu ajuo kecik rang tu, nan nelo ado baca cek, nan buruk ado imbuahnya. Dulu awak mudo tanago kuai darah angin pikiran tajam sumangit namuah ditembakkan. Tapi jiwa kasih uju takabu rasah nan tidak senang diam ba'awa diri sonsang. Kini lah tuo di ujung umur tercampak di anak bini talantiang ke surau tinggal tibo insak tobat masuha. Tan sano bakubang di lubuk ameh baranang di lawik dunia entah kabaa diri nangko. Kinilah baru ambo tahu. Hakimah bansai yu musikin raso mularai yu sansaro tandonyo kasih sayang Allah. Rasulullah pernah berkata maknanya bahasa Melayu, hampir-hampirlah kefakiran itu membawa kekafiran. Adapun cara awaknya, dek bansai indak taidok kan mularai bakapanjangan Tuhan diupek di caraco. Baa narunciang nan barawi nan teliang juo nan betarah. Baa dek Cino bakayokan sedangkan awak nan sumbayang musikin takara aleh. Sehingga timbua kecika yo pemeo Ulando mati dek pangkat Cino mati dek arato kaliang mati dek mungkanan Melayu mati dek agak-agak. Urang kapi akok kanaraku di dunia inyolah sanang. Awak dikasam Tuan Allah masuk hidup di seso bansai lah mati di kapik kubu dia kirek masuk neraka. Mana keadilanmu ya Allah? Na'udzubillahi min zalik. Tsumma na'udzubillah. Memang stan de iman tipih mengapalang agamu narik-arik lungga. Kita tarikh jo mana rasio apa nan tersimpan di balik takdir kejadian. Orang mudah menjadi murtad tajun kajurang kekufuran Allah dituntut di dakwah. Ko iyo ado Tuan Allah di mana letaknya keadilan, lain mendoa tak mukabu rajin sumbayang bansai pulau. Ditantang masalah nangko, izinkan nambo bercerita kisah nandapek dari Buya di dalam wirid pengajian. Tolong simak, tolong dengarkan. Adalah pada suatu hari sadang nan bunta bayang-bayang sadang langang orang di kampung. Bataduah surang nak gubalo di bawah baringin sonsang menggolek tidur-tiduran babanta bakalang tangan. Dalam memandang meninggadah talayang caliak perhatian kabakeh batang gadang gampah. Urek cukam pucuk melepai dahan rampak daunnya rimbun tapatan buruang dari jauh. Tampek belinduang kepanasan bakeh bataduah kehujanan. Hebat. Sungguh gagah tagak baringin lambang pengulu Minangkabau gambar dan tidak pernah kalah. Tapi mencaliak buahnya ketek-ketek indaklah biasa gedang rimbang jarang-jarang di ujung rantiang. Taraso agak mengganji ya. Bak cando sumbang sasek latak menjangga dipandang mato bak kabau batalibanang. Sambil memikir-mikir surang tabayang deknya rumpun labu. Gagang sehingga wampu jari kasihan paga mengkonanya. Indak sabandiang jo buahnya nang gadang tagayuk-gayuk barik pedua manetiangnya. Kalau begitu di mana letaknya keadilan? Alangkah kejamnya Tuhan, indak sayang kabakeh labu awak rapuh berbuah gadang. Kasih tertumpah kabaringin iduk bemanjo basayangi kayu gadang buahnya ketek. Ko iyo lai bijaksana mangko talatak suatu ditampeknya baringin babuah labu. Sarangkan lab alun nabih kato-katonyo tiba-tiba gugua seincek buah kayu jatuh menimpo batang hidung. Sinan tasinta si gubalo sadar datang sah pun tibo sambil menggagau minta ampun. Subhanallah, astagfirullah, maha suci engkau ya Rabbi. Nalah menciptakan sesuatu jutakaran. Tan sanu engkau buek buah baringin segadang labu apulah jadinya hiduan engkau. Sungguh Allah maha bijaksana. Ambolanan bodoh, ambolanan hinu butuh hati. Ampunkan ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah, itulah hakikat keadilan Ustaz. Kunci rasio sesuatu raso tak sampai menjangkaunya. Dek sebab karena itu, tunggu dituduh Tuhan kejam, usah disangku inyo banci. Tersabab maha tinggi rasaki mendapek bala jo penyakit. Jangan. Itu dek tanda sayang joibo ujuk cinta nalama rupo. Di gunda-gunda nak bakile adang di toko mengkorato eloknya kiawak jo. Sedangkan manusia pun begitu. Dek ibu sayang jo anak dipatangi dilacui-lacui.
nak timbua cinta ke kampung cubo mau merantau jauh sinan taragak baka putus. Kesimpulannya, kok muju ado manfaat, kok malang ado hakimah. Mau sampaikan sepatah ayat artinya saja tolong danga, tidaklah Allah mencipta sesuatu dengan sia-sia. Tapi maaf Kostana, ambo bukan mahajatan tarabari hendak mengunyahkan nerang bagigih, bukan. Cuma lupu-lupu maingekan takalok kemenjagokan. Deklah diatai mangko diatun deh, lah marasai mangkonyo santun, deklah pengalaman. Menurut petuah guru-guru sepanjang kaji beterimu, adapun penyakit hati nan membuat batin galisah muko karuahkan yang bakarui, adalah sombong ria jotakabua pembingi pemburuk sangko egois nak manang surang. Awak santiang awak nan hebat urang lah bingung kesadonyo indak bepucu ati anam. Tapi nampal yang parah stan, urang pandandam jo pakasam penyimpan buhua di hati. Nan bak menguruang balam lia, inyo malonjak mangatabuang mencari pintu kalapeh, lidih jarajak dicetoi tiok tasingi menyalingki sangka dan tidak senang diam. Baitulah puluh orang pendendam. Si paiknya paintai taruah menanti orang ketalengah. Pasak lungga pintu taganggang sinalah dandam dilapehkan tabangki batang tarandam. Nan basuo acok bana untuk membaleh sakit hati orang bosan menunggu lamu. Dijapui nak capek tibo dirambah jalan bakai lalu. Bahasa populernya, jangan hanya menunggu kesempatan, tapi ciptakan kesempatan itu. Sebarat mencekau ikan kustan, dilapeh tubuh diulu dikunda ayah sabalik baru bermain tangguk rapek. Diteba isu di nagari lia suang mudia pitanah barang yang tidak diadaukan sampai malatih bisua dandam. Malah ado kalonyo gadang pembayar dari utang. Saincek talu aka diambil sekandang ayam tainayo talibat orang sakaum dan banyak tabau rendong. Patutlah Tuhan berang bana gadang dosonyo orang pedandam. 3 hari indak barelok putih tali silaturahim keluar dari agamu. Sabaliaknya terpujilah orang pemaaf. Sia dulu mau 2 tangan meminta maaf kerilahan, inyolah nampal yang elok mulia di sisi Allah. Itu kaji. Taradok ke diri badan nambo, antah kaji ko nantah makan nantah de umuan lah lanjut. Lah tangga buah di batin lah habis sugalo cengkak kai. Dulu ambo menaruh dandam berang dan tidak tertahankan kepada anak joinduanya. Hati siapa takkan sakit stan. Mudolen nabi untuk bini elok dengan juaknya surang. Kini taluak bayu labuhan kapau lando pulang di sikoci. Bungo layu akabun la tinggal kumbang dan tidak acuh lai. Baitu pun kabake hanak. Sajak talua dia tayatai selemo indak takamehi kangkang kuyak mencari makan narok di anak langka gadang. Sesudah bijadi urang hilanglah budi jaso tanah ulah demani haya tabu. Haram lillah hendak dan rila setitiak paluah namai lia seseyui angok jari payah dia kirai dan tentu iyo. Astagfirullahaladzim. Tobatlah hambo tentang itu stan dicabui katonan terdorong. Kini lah baru ambo tahu baraso nafkah hukumnya wajib perintah langsung dari Allah. Mako memikua baban rumah tanggo minum jamakan anak bini mangain membajuinya tampek diam bakeh bata dua kesehatan pendidikannya kasadonyo amal ibadah. Sedangkan ibadah baru nyasah kalau basuo 3 syarat, yaitu niat lillahi ta'ala dikarajokan dengan ikhlas maharokkan hanya ridha Allah. Kesimpulan hakikat kaji, joko menolong ikhlas-ikhlas, usah maharok puji sanjuang, kok membari suko-suko usah menuntut pembalasan, sinan amalan diterima Tuhan berjanji membalasi. Salorong khilaf salamoku nan suku membangkit jasolamo mahamun ke anak bini, lah dicabut dianjak mati barasi hati dari dandam. Insya Allah bayaklah itu Tuhan menilai menarimu sebagai ibadah amal saleh kecil pahala di akhirat. Nak nyucaruah bak menumbuak supaya licin bak mengatam. Maka dibuat surat 6 pucuk. Sepucuk untuk mandehnya anak lalimu cek surang. Isinya ikrar pengakuan katu hati tanda rupu. Mabihkan sawa sumau amalan saikan utang piutang sangkuit di batin timba balik. Tengah malam menjelang subuh. Sesudah sembahyang sunat 8 rakaat ampek salam dikunci jo salat witir. Di luar hujan rinai-rinai sunyi nabagai di kuburan.
Hanya lantibang nambah bunyi sayuik tadanga loncek sawah umpama ukur lagu gereja. Waktu itulah diambil pena jo karateh dimulai membuat sure nalah bertahun tak mencuba. Disusun kato ciek-ciek dirangkai jadi kalimat tumpahan jiwa nan taganang. Sambil mairi mato pena bangka rasonyo karakuangan. Indak tahampang ayam mato mencucu atajun ke pipi lalu bala buah di karateh baca-baca alaman sure. Ikulah bunyi isinya. Adinda, 50 tahun sudah kita bergaul, membuahkan 5 anak dengan 11 cucu sebagai wujud kasih sayang. Dalam rentang waktu begitu panjang, kita telah menitinya dengan 1000 kenangan yang terekam dalam pada pita kehidupan sebagai memori. Ada kalanya kenangan itu indah berbunga-bunga. Kita petik ia sambil bergandeng tangan berpaut kasih, bahagia, penuh senyum di relung-relung taman yang seolah hanya diciptakan buat kita berdua. Tapi kenangan itu lebih banyak dukanya, Di hampir seluruh permukaan nasib bersipongang jeritan jiwa yang untuknya kita berbagi rasa, saling membujuk, juga saling menyalahkan. Ya, terlalu banyak buat diungkap. Betapa kelabunya masa-masa prihatin dalam menuju kehidupan yang layak. Betapa tingginya tumpukan hasrat yang terpaksa dipendam karena ketiadaan. Namun kita tetap tegar berkayuh dan berkayuh sampai mengantar anak-anak ke tepian, dan kita pun menjadi tua. Maka di ujung kehidupan ini yang buatku semakin dekat ke tapal batas, izinkan aku menyampaikan ikrar pertanda akhir dari semuanya. Adinda, andaikan aku mendahuluimu, mohon jangan kau bebani aku dengan utang yang aku tidak mampu membayarnya, sehingga memberatkan urusanku dengan Allah yang memang sudah terlalu berat untuk diselesaikan. Maafkan semua kekurangan dan kekhilafan-ku. Mulut yang terdorong, hati yang tergunting, dan perasaanmu yang luka berdarah akibat kelancanganku sebagai gembala dungu. Juga tolong maafkan aku atas kegagalan tidak sempat membahagiakanmu, biar secara rohaniah, apatah lagi di bidang materi kebendaan. Adinda, kiranya ada kekuranganmu sebagai istri, demi Allah yang nyawaku ada di tangannya, lebih dulu telah kumaafkan. Semoga dengan saling membuka pintu maaf antara kita sebagai suami istri, tiada lagi permasalahan yang menyangkut tentang hak dan kewajiban. Kemudian selamatlah kita dunia akhirat. Amin. Itulah isi buah sure stan. Nan ampek kali salin kesalin cukui kalimu baru sudah. Indak lamo sure dilipe alamat sudah perangko laki. Ayam bakukua hari pagi murai bekicau menjagokan mik nyalo sebuah pun masuk. 2 hari sesudah itu selesai pulo untuk anak 5 pucuk sekali lapeh. Tantangan misi jo bunyinya indak jauh batu kalatak jusure untuk melehkan duang. Ujuknya meminta maaf membarasiahkan raya jabatin sama malapeh maringani. Cuma do tambah sisinya sekilo-kilo ujuk mengkasui. Kok mati ayah dahulu nak? Mati ayam matilah tungau indak bawarih peninggalan ayah nambansai dari ketek. Hanya kaganti pusako bak diurang terimulah wasiat kato pitaruah nan dari ayah kanduang. Yaitu tagaklah kalian ninandata bajalanlah dinan lurih kok maukum dinan ada. Pataguah hubungan jo manusia paharek kaitan dengan Allah sumbayang usah dicayahkan. Selain daripada itu, kepada kalian nan balimo ayah papasan bawasiat, tolong bayakan utang ayah kepada amak kalian nameh sabarek salapan khram. Ameh itu balian ayah bapinjam masuk di kampung upah tukang merehab dapua. Itulah bunyi isi sure pertama dan terakhir salamu tinggal di kampung. Di dalam kitab Bapadi taklah mungkin boleh setangkai. Setengah adonan nampo kempuh lesui berisi indak ditumbuh dadak sadonya. Sebagian separuh panuh ampo bare orang namokan dikisai mengko dipilih. Baitu pula baku turunan.
Sajak nandari bangun tubuh taruh kalaku parangainya. Tingke IQ kecerdasan sampai pun pada rasaki bagian jo peruntuangan balain setiap anak. Caliaklah ke diri ambo umpamonya. Nantuo anak padusi banamo si Kartini. Muko galok matonya pitok mengecek lambek kalareh pemalu sengyang nalabiah imaiknya ala urabi. Adiknya si Zuraidah cipeh bak bunyi barau-barau. Gadang kato suku mahatur, hati barasiah tak pembingi sayangnya agak sempilik. Dan nomor 3 laki-laki si Anip kami namakan. Parabo mudah tersinggung capek tangan kerajo sungguh utak tajam bapikir kareh. Tapi sekete agak pareman takwi yubini bukan main. Dan nomor rampe jantan juga syarial laki namanya. Suku humor agak perlente penggalak banyak bakawan. Rupo sadang tampan menangah bagawa indak pemilih pantang melihat orang susah. Ayah, hanyalah serial surang nalain kuliah diindakkan. Walaupun bukan jepiti, sure lai pasan punacok tanyo kesehatan pernah pulau berkirimu be. Anam pucuak sure dilapeh duo sajo dapet balasan. Nan ciek dari serial, ciek lai dari amaknya. Tapi walau surang anak membaleh, mendengar sesunan kato-kato isi kandungan kalimatnya. Alah-alah sanangnya hati raso balik jadi orang berpunyo jua malah ku diri. Dia meminta rila jemaah memohon ampun gadang-gadang. Katanya, samantang ayah nala tuo mumbang jatuh kalapo jatuh entah kok kami kada ulu itu nan dalam ilmu Allah. Maafkan dosa ananda. Semenjak nandari yang pukaki sampai ke ubun-ubun ayah jaso tak mungkin kita balik. Baik itu bunyi si sure jutangi ambo membaca terima kasih anak kanduang. 2 bulan sesudah itu datang pula sure serial. Isinya kabar gembira inyo meminta doa restu niatlah jadi terencana pai ke Makkah tahun kini. Mohon ayah ke Jakarta selamatan di awal Rajab uang ongkos segera dikirim. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah rahmat yang tidak terbayangkan nikmat datang indak pintu. Malah dia awak mati dia ingin kini dia nak tesuonya menumpang tua ayah kanduang. Ambo tersungkua suji syukur dengan khusyuk doa dibaca sambil bauraya yamato. Ya Tuhanku, Engkau sampaikanlah kiranya niat anakku dalam memenuhi panggilanmu ya Allah. Jadikanlah ia haji mabrur yang membawa berkah untuk dirinya, untuk orang tuanya, serta untuk masyarakat dan agamamu. Selamatkan dia dan rombongan, selamatkan pula kami semua. Amin. Amin ya mujibus sa'ilin. Begulit surik di balai, awak ndak bisa ke Jakarta. Selain halangan kesehatan nan tak taluk jalan jauh, karajo pun sulit meninggalkan. Jodoa saja ya lapeh untuk selamat pulang pai nan tinggal itu puluh. Itulah balasan sure dikirim jukilat khusus. Jika dipandang ke serial, ia lai sajua penganah. Dingin tangan randah rasaki rumah tanggo aman salasai masyarakat tauwih pulau. Sabananya tantang anakku, kalau dicaliak pada rajin sungguh jo yakin bau sau. Ayah gimana menurun. Penduak samang sangat pandai. Jujur pantang tersingi udi rugi tenaga tak baitong labih wakatu indak soal patuahnya boleh ditiru. Itulah sebabnya barangkali setahun menggalih jumituo inyo latagak balikari balapau ketek di terminal. Ndak lama punya restoran sabaleh anak buahnya langganan sedan rang badasi. Kabar berita ambodanga lapaunya bertambah kayun cabangnya lah 2-3 kini membangun cabang baru tak letak di Rawamangun. Antah iyo antah pun tidak, taksinya 8 buah. Tambah ikan lai pulau suami Selinda mengelola. Alhamdulillah syukur bana. Tapi dicaliak baki si Anip Rumi Lambo mengatakan, ibu lai rusuh punado cameh jetakwi nanta labih antah balah kue suaknya. Mengkuba itu ketua Ambo. Awa bermula kata kantang sajak bengkinya kan gusur orang membangun jalan layang di arah jalur ke Bekasi. Ganti rugi umpama indak sebab status tanah waseo bahan tak bara nan tak pakai anak buah serak-serak.
Bengkinan baru diceleduk lokasi kurang mengizinkan modal berpinjam ke BPR. Akhirnya punah tak babangkai basiarak jemaah rumah. Sejak bermulai dari situ, jatuh menjadi anak pasar. Rawi kenalah jak dulunya tampan lai potongan nado jadi pareman tak memutus. Usahanya ndak bertantu, masak matah hendak ditumang. Hati go kecik rengkini halal haram hantam saja paham lasutan tentang itu. Karena bidua oleh yang menantang karam hujan badai yang ingin mengamuak dan kodoh mabuk ilang akah, jurumudi tajun melonce istrinya jadi TKW barangkek ke Malaysia sampai kini tak pulang-pulang. Mungkin deklah tiba putih haso frustrasi mental tapi jak. Hidupnya mulai luntang-lantung lari ke main ke minuman di daerah hitam bapusahanya. Dah 3 kali masuk asrama kepaso wadiaknya manabusi. Anak dikamehi demi tuo dan gadang putih sekolah jadi cingkariak metro mini. Itulah yang terjadi Stan. Sebagai orang punya anak, hatiku luluah bak dirameh ibu dan tidak terkatakan. Tak lain bakih mengadu ke bakih Allah disarahkan doa Tuhan disaru. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tentang anak lain Stan. Walaupun bukan kabar langsung beritu dibawangin orang kesambia menyampaikan ekonominya lai belok walau walun ba orang benar. Alah berumah cie surang anak nalai pekuliah kan berukun damai berumah tangguh. Ibarat sepantun nalang-alang lah dape angin salasai lenggok sarayun di udara antah dek badai kok kaputih. Misalnya anak nantuo di Palembang. Di bulan Syawal kapatangko Allah lalansuang berminantu di rumah barelek gadang di gedung resepsi pulau. Dapet minantu orang terpandang pegawai tinggi Pertamina di pelaju duduk beliau. Walau kau tahu dari orang lawa indak diberi kabar, jangankan meminta datang. Biarlah, ambo babayak sangko saja. Mungkin dek sibuk urusan banyak kakuk banyak karajo maklum baralek lah namanya. Baik itu pun anak nan di Batam. Barampek cucu di sini nantuo baru kuliah di Unri Fakultas Hukum. Minantu lanayak daun kini berkongsi je pemborong membangun rumah sederhana ke Singapura perulangannya. Di libur panjang ke Patangko sekeluarga berjalan-jalan. Piknik ke Bukit Tinggi, rekreasi ke meninjau di hotel mewahnya menginap. Biarlah kau indak pulang ke kampung menilau ayah duiniaknya indak baadoh. Da ibu wati menggi indak. Sungguh lillah hendak marisau sadonya Tuhan dan matur. Ambo rarila aja tawakal pasrah nerimu ke Ciarang Jawa. Balo kabar anak nambunsu nambah laki orang Sunda. Curitonya agak balain. Suaminya namo Sumirat anak rangkayo juarato bapak terpandang di negari. Anak seorang tongga babeliang supiak sibuyong Sinan. 3 tahun di pesantren, setahun kursus montir Sinan kenalnya Jusilinda. Sebelum langsung perkawinan inyo lah balik pulang kampung maurih tanah juarato ayah semakin uzur jua. Sawah laweh, ladang pun laweh, lapau joheler rado pulau tambah ikan bertumpak-tumpak. Di dasar rado pendidikan agama bisa diandalkan awak lincah bermasyarakat. Inyo terpilih jadi lurah Silinda pembina di PKK. Pendeknya buat di ranah Tasik Barat, tanya saja lurah Sumirat jarang lah orang yang tak tahu. Iko cerita muncak buru dan barulang mencari anjang ke wilayah sekitar Tasik. Anjang ala tu nenggi. Konon nota kecek di lapau kue. Anjang di situ lah talatiah. Bahadu je kan dia lapeh di sumbar pasaran tinggi memuncak itu galeknya. Waktu itu tahun 90, tanggal je bulan 60. Tapi harinya hari Sinayan bulan Maulid kok tak salah sanjo-sanjo sudah megari. Tapi menjalangi sama suak sadang menjual lepeh panek, datanglah surang anak muda lalu inyo duduk marau sambil salam cium tangan. Dalam taheran-heran seorang siaku henggaran beliau sagagah sarunangku. Alun talaki tanya bertanya inyo dulu membuka kecek dalam sabak tadang sapu. Ayah, lai siat saya ayah. Onde tak sentak badan sekutiko berkumpul darah ke jantung. Anak den malah kironya. Patuilah sejak kapatang kucing mencuci muka juo melayuk ramu-ramu putih si serial malah nan pulang.
Dalam berpagui-pagui nantun sambil malapeh rindu hati, inyo pun lalu babarito baru sanjoko turunoto jo kawan dari Jakarta naik pesawat pagi cako. Anak-anak tak bisa pulang ya, sayang ketinggal sekolahnya. Mamanyo baitu pulo mauri husau 2-3 sulit orang yang dipercaya. Sedangkan inyo di rumah tak kalamo bamalam ditampek kawan. Besok pagi ambo dijapui nak berundiang agak seketek. Hendak rancak tak sambil-sambil baitu keputusannya. Salah saya kami mengecek, Isa masuk lalu sembayang sudah salat kami berpisah. Sesudah bertimbang tanyo berganti-ganti berkisah ditantang berumah tanggo, usaha je kesehatan, baitu pun tantang dusana keadaan bakamanakan dan tentu saja tantang amaknya. Amak sehat badannya gapuak ya, taruh sebanta minta pulang ayah saja buah tutuannya. Kami yang salah berdusana tak suku amak di kampung ko ayah rumit membawanya. Sabananya stan menangah curitonan baitu hampir tersinggung luko lamo takui badarah pulau baliak. Ambo puta kisah kena lain. Dasar hentine lain menangkuk pahari perasu angin pandai membaca wati orang. Inyo masuk saja ke acara ujui mengkasui kepulangan. Ikulah isi penuturan. Alhamdulillah Tuhan memberi keizinan ya. 3 tahun musim nalapeh Allah talaki naya aji. Berampek pai serombongan ikut 100 istri ambo dibawa mituo keduanya. Di multazam doa dilapeh memohon rasaki pada Allah. Taniat tanasa nak maulang membawa wayah juamak lansai lautang anak kandung. Pinta buliah kandak balaku. Tahu nangko kita ke Makkah ya, bertigo juamak kita pai. Baik itu kata syariat. Mendanga citu anak kandung niat nanalah tekarangko gadang hati ndak tabado. Raso tak cukup tapak tangan beniru ke ditampuangkan. Salarwi salamonangko takana tangan-angan adang menjadi buah mimpi bak puyuh mencinta bulan. Kinilah taidang bak makanan lah bajai bak pakaian tinggal menyaruang mengenakan. Tapi salampih dan daripada itu stan. Lah buliah mengkonyo rusuh diagiah rasul kehilangan dan bak sepontong dapat cincin. Diuku-uku aja tanago magak jauh ke ditampuah bari urusan ke dikakok. Rasul tak mungkin malampawi doh. Sedangkan bajalan saja lagu yah melangkah untuk. Jangankan bukit kata daki turun janjang badan mengaluah padang pasian ke diadang. Maka telapatlah rundiang baki anak niat bak rasul takkan sampai maafkan ayah tentang itu. Iko kesempatan ya, kata Syariah. Sari buliah larang bersuo sekali salamu hidup ba'a bertangguh hinanado. Dia pikir pelitu hati kok nanang 1000 aka. Cubolah ayah timbang-timbang ambo menanti jawabannya. Namun syarat nyoba ibadah ya, mustilah ikhlas janta paso. Kok Allah nala menyaru tak ado sampai dan tak lulih pulang ke pakih ayah juo. Kalau putusan kami di Jawa, bisuak barangkek sama-sama jurih surik menyurik ayah kenalah mendaftarkan. Samalam atau tak lalu memikir menimbang-nimbang rumit mambiak keputusan. Ambo bau bayo-yo meminta si baik bakeh ustad sarato kawan sejemaah balain-lain pendapeknya. Adonan mengatakan haji wajib ateh kuaso. Dan dikatakan kuasa itu bukan hanya masalah ongkos atau biayanan ketinggal, tapi termasuk juga kesehatan dan maniayo diri sendiri atau merepotkan orang lain. Namun ada pula dan malah suahkan, rugi gadang kalau menolak. Adapun urusan kesehatan bukan mahambek beribadah, malah kok dapat mati di Makkah di tanah kuburan Rasulullah. Apalagi sesudah berasiah dari dosa kita datang menghadap Tuhan. Umpamu matinya kanak-kanak loncong saja masuk sarbu. Ada juga yang mengatakan di dalam menunaikan rukun haji Tuhan memberi keringanan kepada non uzur ndak takau buliah maupah menyerayo. Sesungguhnya agama itu lapang dan tidak menyampikan. Dek beragam pendapat orang golek tak tibu dinan data ambo kadukan kepada Allah. Ambo jago di tengah malam dingin-dingin pai bau luak. Lalu sembahyang 2 rakaat niatnya salat istikharah. Disitulah hamba meminta mohon petunjuk dari Allah manalah jalan ke ditampuh. Ya Rabbi, zat yang membolak-balikkan hati.
Engkau tetapkanlah hatiku sehingga dia berpihak kepada kebenaran yang engkau ridai. Sesungguhnya apa yang telah engkau tetapkan adalah yang terbaik. Selesai sumbayangnya mendoa, buleklah hati ndak basandi yang picaknya indak li besuduit. Taguah tahun jam pendirian, itulah jawaban kesarial. Sesudah hati bulek pangana taguah batin lacik pendirian, ambo sampaikan kesarial kapai juo nya jadian. Tapi sungguh punan ba itu tentu sajalah takkan mungkin satu kilek, satu patuh, satu tagak, satu balari. Alun bisa barangkik kini ke Jawa bersama-sama ayah menyusul di belakang. Kok buliah sebelum pai lah ada orang ke pengganti lah bagari mensaji awak baru sanang hati barangkik. Apulai mengabanalah capek-capek waktu kena 6 bulan lagi. Nanti menjelang hari kepuaso sinan ayah ke barangkek kok indak bisa menjaput pulang, kirimkan saja pidi ke ongkos ayah menumpang je NPM. Baik itu putusan kami. Sebenarnya kalau nan kandak dek sarial mangkuinyo pulang menjapui nak mau bek sesamparono penyakit kanado 2-3 jantung yang paling berbahaya. Tapi itu nan tidak berisaukan stan. Biarlah kok nak nyecegak mati di Makkah nantaraga dosul banyak tepebuat insyaallah. Kurang sepakannya di rumah sarial babaliak jokawannya kalaki membawa ambo baru bek ke Bukit Tinggi, pitih pun lai bertinggali langkuk pakaian kain baju kecumato batu kapulo. Sajaklah bulek keputusan kena ya aji tahun nangko, mulai sungguh rajin bertanya baraja manasik aji kepada ustaz tuan guru. Rukun syarat wajib jesunat makruh haram na membatalkan langkuk sarato doa-doa. Taruh kepada niat ihram apunan wukuf di Arafah, tawaf keliling di Ka'bah, sa'i yang taruh Safa Marwah bamalam di Muzdalifah, syarat-syarat melontar jumrah, lah kameh lakek di utak tinggal macah mengaukan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, wa ni'matalak wal mulka la syarika lak. Tangah 2 bulan ke puasa stan datanglah surek sisarial beiriang-iriang di pos wesel ongkos pesawat ke Jakarta. Sapucuak pulau ke Pak Malim ketua pengurus Musaji, isinya ambo membaca, mohon Bapak uruskan keberangkatan ayah saya, tolong masukkan ke Garuda, kasih tahu penerbangannya dan dana sudah dikirim. Di hari bayak ketuku elok pagi Senayan masuk itu, ambo tinggalkan kampung halaman Pak Malin pai manta tujuan Tabiang Pelabuhan. Malamnya ada acara sarah terima tugas garing. Sambil pemitan perpisahan minta rira laya jabatin kepada orang semusaji. Tando barupo putih hati banyak hadiah bertarimu. Ado saruang, ado kupiah, sajadah, lapiak sumbayang, pitih pun lai diampolo. Terima kasih diucapkan Tuhan saja membalasi. Orang kampung jawab assalam. Bajalan sekali nangko entah bebalia entah indah. Rila kan sadonan tamakan usah menjadi buah kato besok pagi dagang merangke. Sambil menanti oto umum jurusan Padang Payokumbuh. Di simpang ngampek Tanjung Alam ambo tagak memandang gunung. Babari singgalang Jemarapi di Kida membayang puncak sago di suok tendike ilang timbua. Salamek tinggal ranah bundo sampaikan salam ke Pasaman. Gunung Talang juga Gunung Bonsu danau Singkarak je meninjau tumpah darah dan Minangkabau. Tinggi melanjut lako batu yang indah dan tabang-tabang lain. Tinggal angko kampung indah dan jalang-jalang lain. Waktu tiba di Tabiang lah nampak kapal 23. Sajak menunggu bumi Allah ikulah baru ke mencuba naik menumpang ke Patabang. Membayangkan dan keritampuah galau juo di dalam cameh ado takwik pun lai kok kakaya ke makapai jatuh ke malah ke bapaci awak dia teh awang-awang tiba di bawah jadi ambun. Indak barapuan taronyo datang panggilan di radio penumpang di Suah Besugiru. Dicocokkan nomor penerbangan ambo di Suah masuk bilik. Sesudah wassalamnya Pak Malin terima kasih tolong bantunya jaso tak jawa ke di balik. Ambuelo kaki nan suok jo bismillah langkah diam dia. Sambil menyeka ia mato telengong pandang ke belakang. Urang manta abi malambai bacilean sapu tangannya kami bayar yang di lapangan sama menuju ke Patabang. Lah sampai di kaki janjang di kana diri masu itu satukan hati pada Allah menyerah boleh ditawakal.
Bismillahi ajraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Selesai doa dibaca, mulai ditingkik anak tangga di pintu, disambut gadis-gadis, lalu diantar didudukkan dapat bangku tepi jendela. Baru saja ikut acah di kurisi ampuak bukan main, tadanga si pikir pengumuman menyuruh kanakan tali pinggang. Nanawak cangang kecangang, resek panja indak karuan, dicalia orang lama masang kabatanya terasa malu. Maka di anak gadis pegawainya ditolong memasang cawek sajak pinggang lapih ke bau basilang pulau tentang dadu. Bermula amu bertangguh tanggali je sagan nanti lagi. Tapi dek pajatu elok baso menolong sepenuh hati seketik aram taknya jajok. Ya balik, ambu menyerah bulek-bulek. Padahal orangnya stang. Anak siapulah tugaran mangko sakame itu banah. Badan sari yang tinggi sumampai langannya bulek kunyang gadi yang umpama membuat pisang rajo. Sing yang manih galak tak jadi kalau matonya na membunuh kini terbayang-bayang jo. Astagfirullah. Dipesingkit saja cerita stan. Masih ngidui roda berputar, berjalan bensui-ensui makin lama makin kancang. Tahu-tahu tadayu rasa jalan kapal maha puang terbuai-buai. Rupanya awak laman jujui cualang-alang dapat angin. Oh, salamaikan ya Tuhan. Entah baralah kalamonyo, ambolah kaku tak bergerak. Sambil menyuik mata terpajam dibaca segala doa, dikana segala ayat Allah saja pegantungan. Sadang na lalu ayam datang pegawai menjagokan membagi koran di majalah. Na lain mail yang pulau membawa minuman roti-roti. Sadunyo ambut tulak. Iko lah jaleh ramanggaleh kok di kudua ada biah warago tabunduang nanti membayarnya. Rupanya perai baparagi tandek bingung jatah malape. Tuanya wah. Pengalaman mungkin tak berulang, maka taraga hati nak meninjau dibaranikan madok keluar. Rupanya putih bekulil yang awak disalo-salowawan manggaga sayuk ditundonya. Lawi tanang bak kubangan kapal segadang tuntung rokok. Dari mai jauh tak barunggo batang gaya mula lidih sawah dan tempat-tempat apuang. Allahu Akbar. Maha besar engkau ya Tuhan. Sungguhlah ketek alam nangko kok kunun pulau manusia yang tak patut kami menyombong. Masya Allah. Ampuni kami. Sadang tak heran-heran nantun tadanga pulau pengumuman sabantalai ke Mandarik. Makin lama makin merendah juo. Tiba-tiba tak hanya tadayuak gadang menci roda kelandasan lama-lama waranti jo. Masin mati pintu maranggang janjang tetagak sendirinya kami keluar bayiriangan. Sesampai di bawah tanggo dilapeh pandang bekulil yang mencari pintu keporo. Rupanya balabuah di tengah-tengah stan sajauh berjalan kaki raso ndak talok mengibarang. Dalam tepana-pana surang nan bak rusuh masuk ke kampuang. Datang sebuah hoto gadang meranti di rusuak kapal orang bermasuk surang-surang. Dia awak tagak menyimak orang naik awak pun naik oto berjalan ke dermaga. Lah sampai malah ditingkari yang kostan. Oh kalau cuiku agak agiahnya sama bana aja turun kapal lawi di Bengkulu masuk Saisuak bersawah di tengah-tengah meloncek naik ke tongkang bakayuah ke pelabuhan. Baru saja turun noto si serial datang menyonsong saratu anak je bininya. De ala-alah gadangnya hati. Nyampang tak ada namanya pui antah kabaa badan lambo mungkin masuk keranjang bawang. Alhamdulillah syukur banget. 3 tahun lebih seketik kota Betawi bertinggalkan. Banyaklah bana perubahan rasa masuk negari Asia yang hilang pedoman ranah lama. Pembangunan tak bersiaga. Jalan laweh balampih-lampih kereta api dia awang-awang jambatan layang ngilim mudia nanoto jalan keong jo. Sedangkan karet tensin juduk kuateh daerah awak Saisuaknya sasak dek gaduang tinggi-tinggi roman nalamo hilang laleh kini lah tinggal namo saja. Pendeknya luar biasa itu nak dapat dikatakan. Baitu kota Jakarta baitu pulau penduduknya. Terutama surang pedusi yang mai pajanya nyamai enggilah jilah bantu penampilan. Hebat. Lah gapuak lah sirah-sirah giginya baru wateh bawah. Salendang belilik model kini laki sulaman baju border bakacamata bingkai ameh namun kerunyui nampak jo.
Pendeknya ibarat oto kostan. Walau tahun lama potongan tinggal, tapi nan sompong lah betumboi nan kimpui makanan dompol cat baru kacau lari ben. Balain bana jema inggi. Di awak sadunyo bak nan lamo indak lai keluar kandang. Rumah-rumah lah puak wakarek pintu tangga roda lah caya. Masin menjadi basi tuo jua betimbang rang tak rajan. Bingi menggi indah. Nan bingi iri jodangkih lah bakubuakan dalam-dalam babuang kalawi lapeh bergantuang ketian tinggi. Malah mencaliak keadaannya nan timbua di dalam hati kasihan santunjo ibu. Sebab biarpun di luar galak juo membayang risauna di dalam baparang laya jabatin bak panih mengandung hujan. Inyo bana mengatakan sesudah badapun bermaaf-maaf. Katanya. Nan merisau benar di hati tuan. Mencaliak sianit nuntalan tuang iduk nak tahu rabah tagak sabantu alang-alang lapeh. Diadokkan ke anak nan berdua antara Selinda jo Sarial. Iyo lai sanang perhatian tagak tapancang ninan data duduk tersimpuah di lapang dia sampai mudik terjangkau. Tapi memilih rima ketingga siko tersampang tabedonyo. Kalau nanelok samparono tantu jo anak nan pedusi jo cucu di rumah awak. Sayang minantu orang Jawa adat lain caronyo ganjia indak bainggo jo babateh baso basi Jawa sekali. Tinggal jo anak laki-laki walau minantu orang awak raso inggo orang menompang dak tahan kieh jo sindia. Nasi disuok raso sakam maya diminum raso duri. Pendeknya makan hati tuan. Bamiang lalu dikasua senang dilapiak penjamuran elok juo tinggal di kampung. Tapi nang salah sudahlah. Disiko katanya ambo pinteh. Sebab kalau dicari salah basalah, bukan salah pihak menantu, bukan cucu di rumah awak atau cucu di rumah orang. Tapi nyato-nyato basalah, indak lain indaklah bukan anak kandung awak sendiri. Nan memisahkan nawa jotabi yang mencaraikan gunung jokabui kasiah berpilin barang ikan. Usah disangko kasiah sayang kapuda dimakan umua indak stan. Kok nak tahu di lamak kopi bertanya ke alih cangkia. Ayah usai tinggal dadak sinan mahanok candu kopi sajiwa gulo jasa buat padoso sendok memisahkan. Namun tak guna dibaca lai nasi nanalah jadi bubua. Diambil saja kimahnya adam jo awal bertamu. Lati gopakan di Jakarta sekali alun ke Jumahai gilo damam kepanjangan. Sakit dado tak namu hangga angok semakin sasak juo menciok bunyi na ayam. Sisa caro dahulu si Asma namo kininyo alun basuo penawanya. Apulai di negari ange raso bersinggang siang malam. Ko indak dan sagan juminantu namu awakawih kutang sajo bakolor di tengah rumah. Setiap makan kalansangan lalu disimin nantaraga menambah juo ke penyakit. Ko nang sajo iyo ditampik Selinda. Makan lama udara dingin raso tinggal di kampung awak. Tapi payah di jalan sajo stan. 3 hari terpasu balik dek baru langpai baru bet tiap penyakit lain doktor. Kalau dia anak tak salah lain. Membeli pel bakampi-kampi ya. Iku alamada akan disuntik baronsen taruh senyanyi. Nan sakit cuy tuju. Kini timbul penyakit baru koh nalalah halun merasai. Yaitu kaya ketek tersandek-sandek pinggang melilik baka putus. Kata Sarial kalau menurut Asia ronsen ginjal layah ada bapasia. Tapi itu masalah hente yang sekali tembak rasa-rasa indak paralu bebadah bana. Bapasia. Dari maka datang pasia. Oh mungkin di awak tak bagi gistan. Kasiak tak kunyah ndak taraso karekila satu pai pulau lalondong semua jenasi. Buah pinggang dan menangguangkan. Tapi ini agak mencamih jo marusuah kata doktor nan pengawisan. Katanya. Jantung beliau agak serius, perlu rawatan yang intensif. Jauh pengana memikiri stan. Kok sampai sebab dia itu tidak bisa pai ke Makkah, ia malang tiba di badan. Tidak pai sekali nangko hilang harapan nang ketibu. Anak-anak datang membujuk. Ayah jan dulu putih aso, itu pai ke ahli jantung rumah sakit harapan kita punya orang kaya negari ko. Yalah di maka tibunya lah. Badan kebanan ada cahaya. Nambah ibarat benen bakih lebih yang tak buat sabalik ditumbuk sabalainya neneten latirih pulo ditambah arah di tapi na di tengah minta disambia tiok dirandam menggaracak kebalik.
Kalau watehna mau sao walah cukui samparono antah sabara piti abih. Tinggal tawakal pada nasib doa munajat indak putus. Tiap malam salat tahajud jutangi hambo meminta tolong cegakkan penyakit ko. Ataupun biarlah indak sanang, tapi panjangkan umur setahun ko izinkan painaya aji. Kok mati-matikan sinan lah rela dunia ditinggalkan, itulah doa pada Allah. Sementara di samping itu, latihan manasik laba mulai calon haji laba sugiru awak gilo kadotorjo. Malah tibo usulan serial untuk tinggal di rumah sakit, dia pename seminggu dua katanya. Ambo bertangguh dina nindak menggeliang mailak panjang kok kamati dia di rumah. Kini kostan, bukan penyakit bayi raukan, indak maut dan ditakutkan. Tapi dek suri nama tarimo kata bulek putusan dokter sinyo banyak larangan. Indak buliah karajogare, indak buliah banyak berpikir, indak buliah berjalan jauh. Artinya indak buliah pinaya aji. Ampun, habis main dan ustan. Saya barai palu tuan hakim badantang di meja hijau. Hukum putih di muka rapi indak mungkin bakarih lai pupih segala angan-angan. Kok nekat bana anak bayi anak cucu marilakan mati di Makkah nanta cito. Tapi jalan diambil ulali di pintu ditutup peraturan ndak lulus tes kesehatan. Ya, dari pangakan. Gampang menggi, asah benamu pasak pintu baabana lah kahareknya walau jawasi kuro-kuro kan ada anak kuncinya mak selesainya tu dek serial. Indak stan. Biasa ini petujuh dan haramkan sogok menyogok. Sorry lah ya. Bukan sayang pitih keluas tan tarok bana serial oke. Ambo melarang mata-mata. Sebab ala juga itu. Iko ibadah stan. Iko haji panggilan Allah suci, jalan suci tujuan usah dicampur dengan kumuah. Tapi kok sekadar berjalan-jalan mencari tuah kirang kampung mambiak titel pangkanamu, entahlah. Nan bedonya weko sapulang tiba di Makkah lalaki segala putih lamang gua orang ke awak parangai tetap analamo. Keciknya basempurehan, longgaknya bakalabihan disuruh mendoa resek kanja. Walau tuanan terjadi, awak balapang dado juo sabah jerila diperbanyak. Dipuju hati semua surang takana pitua guru-guru nasihat orang cedek pandai. Yaitu adalah hampir para karo nan gaib rasio tersembunyi di luar ilmu manusia. Manolah jinih nampe pertemu jodoh siaka bini. Kedua langkah bila kesampai, ketiga rasaki baraka buliah kampe maut di makamati. Ikulah yakin tungkin bana tak sumbiang iman kenang gaib sadonya Allah menentukan. Mano tahu beko. Alun bisa barangkek kini. Umur dibari dipanjangkan dapat rasaki perongkosan kesehatan pun diagiah pulo. InsyaAllah tahun dimuko talaki jo naya aji sampai niat dimungkasui lamo lagu oleh kemenang. Mudah-mudahan saja. Kini lah boleh perhatian indak mengaluh-ngaluh lai. Makan lama lalu lasanang pel taruh bagatuk juo la jauh tarasuringan kudarai barang suatimbuah. Sehingga sumbayang dak duduk lai bau luak juaya dingin mukul mulai agak jilah indak sepucek nang kepatang. Telah sepangga Ramadan masuk alun nanumpang tak puaso. Tarawih kaum-kaum tadarui setiap malam selesai saja rasa badan. Rupanya stan iyo juo kecik engku dotor. Bagi orang lanjut usia pengobatan kurang menolong pel jesuntik kurang manfaat. Nan perlu makan teratur, banyak istirahat santai-santai dan usah berpikir panjang. Kira-kira samo joto bemo kostan. Apa to bemo menggi? Dek usang mesin lah habis. Ndak guno ganti onderdil bongkar pasang di kutiak-kutiak. Ndak usah. Tapi rajin-rajin magia gomok trayek nenjara ampia muatan usah dipanuahkan. Mudah-mudahan bisa awet tapakai jua. Jakarta di 1 Syawal ampe baleh 10 Hijrah. Sajak sudah sembayang subuh bunyi tabuah betalu-talu bunyi takbir saut-sautan gamuruh riwah limusaji ataupun surau jemusala saratu tipi di radio. Umat bagondong kalapangan basilang selisih basah nandake berjalan kaki nan jauh berkendaraan. Kami bauto berombongan ke musaji nempal yang gadang. Itulah Istiqlal orang namokan cancang latiah urana lamu. Walau bertahun di Jakarta ikulah baru dan menjajak rajo surau indok musaji.
Laweh sagadang lua agam kubah sagadang gunung bonsu terletak di tengah kota tagak begandiang juga reja. Sikolah ko nak mencari ragam umat ragi manusia. Sajak nandari presiden, mentari, pejabat tinggi, orang kayo je bintang film. Taruh kadagang kaki limo, kuli pecok, tukang gerobak, siso orang macam enggi, sadonyo samu sadarajat, duduk sasak saberisan tagak sabanja dalam salat. Allahu Akbar walillahil hamd. Patang hari menjelang sanjo kami tinggal berdua saja. Si Sarial jual anak bini bahari rayo kami tua malam-malam baru pulang. Bakato amaknya masu itu. Kalau tak ada perubahan kami pai di ujung Sawal. Karantina di Pondok Gede dari Halim sama Batulak dapat koloter 3 balik. Izinkan kami pai dulu Tuan, tolong doa dari rumah untuk selamat pulang pai. Insya Allah ke umur panjang tahun muko giliran Tuan baitu kata Sarial. Hanya pinta je pintu ambo rajin-rajin Tuan baru be. Wirik kan bajalan pagi merokok sekali jangan nak lakeh cegak semperono. Setantang di maka tinggal kesarah kemanan sanang. Siko rancak di Tasik jadi tapi usah hendak bakawan sio-sio berjalan jauh. Di pesingkek saja cerita dan sapakan lai kabarangke Allah bakameh basugiro segala alat kelengkapan. Kain baju, bakamungkanan, buku-buku, surik menyurik sampai kepada kota Ubek lah panuh langkuk dalam kopor. Anak menantu serta cucu Allah bakumpu kesadonyo. Hanya sianip nantak nampak antah di malahnya kok kini mungkin lah masuk biliak pulau itu kan kandang langganannya. Menurut pasan biasa sepanjang adat nambah pakai mendoa pun lalu dilansuangkan. Memohon kenan kuasa doa selamat perjalanan dimudahkan kakok urusan disehatkan di tanah suci saratu mendapat haji mabrur. Lesinan hadir karib kirabat orang sekampuang sajiran. Nan babuku bakaratan nambah sapi hambalahan nadat langkuk baipa talibisan atau bakawan talibudi. Jamuan sapanu rumah alik sampai kailaman. Nan batin berisi pengajian nalaya baragam rupo jamba kado baumpuak di ruangan baitu cara orang lesinan. Pagi-pagi hari Selasa di akhir Syawal masu itu, diambil langkah dari rumah barangkik ke Pondok Gede tampek baimpun calon haji. Sadu sadan urang nan pai, ratok tangih urang nan tinggal bapadu menjadi satu. Ganti baganti basalaman bacium bapagui-pagui luluh melarui dalam hati. Sarial suji baki hambo sambil menangis minta maaf joisak memohon ampun. Ampun kan lambu wayah kanduang dosa banyak tapa buat beri maaf dunia akhirat. Sabak pulau ambo menyanyi ayah pun bak itu pulau nak utang piutang lah ya batin kita habisi tentang nangko kepada Allah dipulangkan. Lalu bangkit tagak berdiri bagantinya menyalami mulai pertamu ke istrinya taruh kepada anak-anak mintuo joi paipah bayar yang di sana kemenakan orang Sumando nambah 3 baru giliran orang banyak. Amaknya itu pulau marau ke ruang selo meminta maaf ke suami. Jatuh madaraya yamato basah lah saruang tentang pau awak menyekai 20. Kata lingonyo ambo babisia. Dika abah tolong doakan. Mintakan izin rahmat Allah marasui ambo ke Makkah. Usai cara perpisahan baransuan nanya kau to babondong pai mahanta awak pun menyalek pulau. Setiba di Pondok Gede asrama haji karantina. Nan diantalah turun noto lalu berarak ke asrama kami malape hingga pintu lambayan tangan meiriangi. Selamat jalan istriku. Selamat jalan anak kanduang. Panjang umur kita basuo. Kau indak ketemu di akhirat di pintu serugo penantian. 3 hari sesudah itu selesai piknik berjalan-jalan ke Ancol, ke Taman Mini, ke Monas, ke Ragunan, ke Puncak, Taman Safari atau shopping, pai balanjo ke Sogo, ke Sarina, Langkok, ke Senen Jebolo M. Anak minantu ke Sodonyo baliak ke tampek surang-surang. Baja menggi. Usahkan membawa raun konon mahajak ke rumahnya, surang pun tidak membasui. Taraga tanyo gak sepatah baanyo ayah salamuku apokoh sakit baidokan haram talak najihku sen-sen standa doh. Ngan maibu maruntun bana mencaliak cucu rancak-rancak. Tagara ati nak menyapu bagalui bandai-andai. Tapi deknyo cando takut jajo indak bapak indak peduli karena rupo menagahkan
tapaso niat baorongkan dicigok sajo dari jauh di lulua tangih dikaluahkan kawa aja nyawak kok dikatakan bayi buati mungkin namun nambo bukan menyasa maratuk menyasa untuang apulai menyumpah-nyumpah ndak sabab awak pun sadar siapa diri badan buruak tua malatu raso membari baban orang rumi ku ado nambatanyo siapa garan renggaek ko dijawab badan kok malu baduto takui badoso elok lantok keselengah walau ba itu kadaleanyo stan dari bilik anak saria lambo memohon kenan satu ya Allah ya Tuhan salamatkan anak cucuku amankan pergaulannya murahkan rasakinya cucu akan rahmat dan hidayah amin. Tengah malam menjelang subuh pagi Jumat masa itu datanglah mimpi jerusian antah apalah maknanya. Rasanya indak bersabab bakarano gigih nan siso duo nangko gugu atau loncek dari mulik jatuh menimpu wampu kaki. Kini lah punah hateh bawah lidah nan tidak bapagalai. Tasinta tabangun tidur hati dan sama-sama ibu tersirok badasia juga wapukoh ngaran kata jadi. Adang timbul rayuan setan itu alamat nanti elok. Tando nyobala ke menimpo barang pemenan nang kailang sampai bergantung nang kaputus. Tapi takkan abana aku dian tak ucap meminta ampun. Syirik picayo bakih mimpi itu kan masuk tanuang juo. Adapun kata orang tua rasian bungo dalam lalu kecimpung ragam sedang mandi. Pantang diangan maknanya dosa nyato dari Allah. Teraduk serial juamaknya kapatang kan tiba teleponnya mengecek berganti-ganti. Lai disiak sanang saja, indak kurang suatu apa ibadah pun mulai dijalani. Alhamdulillah. Tapi stan, mungkin dia iman nan tak dalam gilo beriak-riak juga. Antah tauhid kurang panuh hati berguncang jogodaan. Nanjale payah merintang perhatian anak bini tekan aju. Antah kok astagfirullah, indak. Engkau lebih tahu ya Allah. Enggak. Tapi enggak mungkin. Baitulah parang dalam batin. Sebanyak bisian setan, sebanyak tu pulau minta ampun, istighfar putih boleh. La hawla wa la quwata illa billahil azim. Malam-malam pukul 9. Siaran dunia televisi. Ambonan sadang lalu ayam aku dikurisi. Takajui gadang mengetabuang ulah dek gagawan anak mendengar berita dari Makkah. Kabar sarantak je gambarnya tentang musibah na menimpo beribu jamaah na meninggal. Luku bare indak taitong luku ringan usah dibaco jo traktor mai kampuangkan. Korban nang kanai paling banyak jamaah haji Indonesia lebih 1.400. Itulah musibah paling gadang selama Ka'bah didirikan. Terakhir di terowongan Mina. Tidak kemungkin terlupakan sejarah menyimpan baritonya. Tak kalau menyimak pengumuman kami serumah harok cameh ibarat menanti peluh hakim. Sampai kepada dua namu, pertama Aisyah binti Ghafar umur 66, kedua Syahrial bin Abdullah umur 41, kloter nomor 3 baleh dari Halim Perdana Kusumah. Di sinan tangih bagagawan stan. Pakiak malangki yang bakal lulih ratuk pitolong dak tabado. Sasak rumah diarang menjangwa nenampia bagageh tibo nenjawah begulik datang. Kari baik kaum famili handai tolan kawan kirabat urang mendaki apulai. Sadonyo tumpah ruah. Sadonyo baham bawan tando tagamang semurusuh. Banyaklah pujuk je nasihat si dingin penawah hati pituah petaguh iman. Ado juga menyumbang tangi satu maratok je sipang ke amaluluang malantung badan. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kami datang dari Engkau ya Allah, kepada Engkau tempat kembali. Ngaduk ke badan diri ambo. Sejak semula kematianlah 2 pakan sampai kini. Baparam di dalam bilik marumuak tarayu alai tubuh baraso bayang-bayang. Lalu kurang makan tak lama bangun wakatu kesumbayang. Surang pun haram namanya lau sadonya indak dapat bunyi nyanyi jangan masing-masing. Bakatu diri dalam batin. Iko malah tak awia mimpi. Tampek bergantuang nala sakah bakai berpijak nala kaban tak kama menggapai lagi. Namun setiti ambo tak menangis. Matulah kari yang jak dulunya jiwalah mada tahan tapu.
tadi kenawak surang juo kini babaliak surang pulo ndak cameh tagamang lai dah. Tapi stan waktu ada tamu datang membawa kopur 2 buah berisi pakaian kelengkapan milik almarhum lebaduo. Mairiang ngampolo asuransi tanggungan nyawa arangan hilang. Sinan godaan kareh pana ayam atu jatuh mau jan marato. Bangka. Capek tak kena ayat Tuhan. Apabila dicoba dengan musibah hendaklah kamu sabar dan salat. Segiro mbo pai baulua sembayang putih bauleh 2 rakaat cek salam. Dikatamnya salat gaib, salat jenazah dari jauh baitu kaji bah makan. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana walahu. Aku ikhlaskan istri dan anakku ya Allah. Terimalah mereka di sisimu dengan sebaik-baik penerimaan dan masukkan mereka ke dalam syurgamu. Amin ya Allah. Labiah sebulan kemudian nampi yang ketiga bulan gano. Hujan nalabe mulai taduh kabui barang sua tarang juo wakau tanang perhatian. Namun dek sugalo pantang leta lampau lalu kurang pikiran risau ube la putih tak bersambung. Tambah melalui sakit lamu bak gata di timpo miang. Badan lasu aku darai abih jantuang mulai menembak-nembak. Angok bak kaca bak kaputih disusun bantar ditungkui mukola sambok gapuk kateh. Itu sakit nanyato tustan. Adapun penyakit tak barupo tumbuh di urek pangka batin milu meruntun tali jantuang mendanyui kau benubun. Lah rape sindiran tibu, lah acok kieh malayang datang dari pihak minantu induaknya nalabiah bandang. Adi-adi awak bercucu nan di Tasik lebih taraga nan di Batam mbak itu pulau wapulai nan di Palembang. Mbak itu katanya sambia galak nalabiah mbak penggado tahun jam dulu hati. Kalau dilihat ke minantu ataupun cucu paling gadang, sayangnya alun barubah nampak dia lua kato-kato. Indah elok cerita banama kanalah jaso maniangko. Tapi mandehnya betagang lihia apa manggu-angguk ketek. Inyo tu sakit TBC jaleh rikau, sakit menular berbahaya punah kalian serumah pakak. Tadanga cucu membela. Papa berpesan berwasiat nek, kalau papa tidak kembali, engkong jangan diterlantarkan kalian semua tanggung jawab. Giliran si ajo memburansang. Wangkan anak ketek, alun kepaham di wasiat. Salangkok rundiang nan taurai ambo dangakan dari biliak. Walau sugalo laba kurang untung telingo alun pakak. Di sinan diambil kebulatan mesti keluar dari siku. Iyo anak bini serial ambo mufakat elo-elo. Tolong ngantakan ke Silinda biarlah ayah nak di Tasik mencari udara yang sesuai. Kato putih rundiang selesai ambo dianta dek serio pajanang kadang bujang tangguang. Tinggal o Jakarta, tinggal sugalo nan dicinto di Tasik balai iswa. Lah seminggu puluh di Tasik badan bertambah lasu ajuo penyakit makin menjadi. Maliek rupunan bakian nambo dibawa pi barubek ke dukun kampung ren di Sinang. Ramuan bungo ke bungo kumayan juaya karih. Usahkan barang sua cegak semakin dalam kenan lai. Angok sasak di buso pusuang bayi itu caranya mau be. Kesudahannya ke rumah sakit ditahan dokter diopname talatak di kelas 3. Hanya oksigen nama nolong na lain pamoinda. Mungkin di rumah sakit umum kurang bana perawatannya. Dokter Cando separuh hati sister Anggan perawat jajok banyak tanya harian nembuliah. Dipikir ditimbang-timbang daripada bahabih masuk pitih tandeh baran suinda. Dimintai baki minantu elok layah pulang saja di rumah berubek jalan. Malah si Linda na menjawab, marepot kalau barulang. Ambo ndak bisa jepui anta papa na orang sibuk terus. Dek siko negari kete ubek kurang alat tak cukup. Naranca ayah kiuni ka Batam atau Palembang di Sinan Sugalolangko. Oh, nasib den. Urek sinyali-nyali rateh pucuak surian mudo-mudo. Di langit ke lalu linteh nak ayah di baliak itu puluh. Manih kadang ngalamak bunyi tuturan takah rang paibu. Tapi lah nyato ngaro kecek lah sayah makna batin je pungguang kapak di pakuaknya. Nyampang je mato tempat darah eloklah padu nampak nangku.
Paham ragian anta kambang arih joisi cupak gantang. Dan minta anta ke kampuang dia mati di surau tinggal mati jalan jadi juo di parut biawak pekuburan bialah. Nanti jawab keputusan tibo sore dari Palembang mairiang pulau nan di Batam isinya samo-samo kasut. Ayah jangan dikirim pulang malu dipandang orang kampung. Biar saja tinggal di sini kurang biaya minta saja. Masya Allah Tuhanku. Sisiak nama akulah nama lang. Apukuh dosu tepa buek mangko untuang saburuak nangku. Kamanakan membuang jauh jeminantu tau siat paga. Tinggal jo anak darah daging tulak batundo ketigonya. Anak nan jantan di pinjaro nan penyantun capek paino gini dah ulu dari awak. Yai kamaden kepailai ko. Ya puik lah ya na oi. Sari lagi mangkini. Rupanya stan. Antara Tasik, Batam, Palembang lah ada kontak interlokal melalui gagang telepon sambungan langsung jarak jauh. Musyawarah di udara itu mandiak kata kesimpulan, yaitu mengingat ayah yang menula sakit-sakitan mulai pikun, menimbang rawatan di rumah merepotkan tak ada sarana penampungan, memutuskan 1. Beliau dititipkan ke panti jompo, 2. Biaya dibagi sama rata, 3. Pelaksana linda dan sumirat. Ditetapkan di awang-awang 1991 panti jompo. Laiko Sultan mengarati apa bana nang panti jompo. Panti jompo ialah asrama lansia, istilahnya kandang rambangkeh baso awak pondok derita kecek lagu. Kianlah hambo dimasukkan. Talatak di kota Bandung, mereknya punya yayasan hakikatnya orang menggalih menjawai upah kasih sayang. Maku indak tarago pikir panjang ke kampuang rasa tak mungkin. Biarlah ke panti jompo asal jam tinggal jo anak. Dia opor-opor cara bola lebih habat sabi kata puncu. Namun semantang pun dah itu dicaliak dulu pengelolanya. Kalau nampunya orang kapia dan haramkan masuk asrama. Eloklah di bawah kolong makan mengakih katong sampah mati di dalam gerbong usang. Taguhkan pendirianku ya Rabbi. Pantang tagada iman angku indak lenjua asrama angkau ulah de agam laku dunia. InsyaAllah indak. Pada dasarnya panti nangko milik lembaga partikuler penampungan orang terlantar lansia lanjut usia dan tak punya sanak pemilih. Sipeknya sosial untuk umum gratis tanpa bayaran. Untuk kalangan anak-anak yatim piatu orang tak mampu bernama panti asuhan. Namun panti jompo punya maenggi sipeknya bisnis cari untung. Keluarga bernama antakan dek tak mampu merawat surang atau tersebab soal lain. Tentu saja bayar bulanan ibarat kos anak sekolah atau kontrak selama hidup habis piti selama jalan terserah ke Makapai. Fasilitas siko memuaskan. Ayah cukui, masalah do, sumbayang bakaum-kaum, pengajian setiap minggu. Kok tiba damam yo sakit, dokter Sigiro didatangkan langkuk mentari juru rawat. Minum makan tahu menengok kain baju tinggal memakai sarana olahraga tersedia tipi warna untuk basamu pelayanan mudu ramah-ramah. Pendeknya mewah stan. Tak kena kepailai awak becengih memanjaukan. Hidup sepantun ba ayam ras. Ayah cukui dadak melimpah asa merumuk lekik suntik. Kandang berasiah pagi patang nak bajamu cayo masuk tinggal mengisai-ngisai bulu. Tapi ada yang kurang cie stan. Yaitu kasih aja sayang dan usali, bukan cinta basarayokan nibo saingan liakate. Nan bak kasih hayam ketalua, dia menanggung maharami awih jelapa dalam sangka setapak aramnya baranja. Walaupun tiak ditatehkan sayang dan tidak perubahan ketabek diturikannya. Nah, itu nan maha di dunia aku stan. Itu yang sari buliah larang basuo entah kok mandehkan duang saya itu. Allahu Akbar. Masa itu pagi Jumat sebagaimana biasanya seperampek malam ke subuh ambo pun bangun dari tidur. Baik kaya mambe ulua. Setibo balik di kamar sajadah lalu dibantangkan basangajo salat tahajud. Tak kalau mangkit takbir mendanyi ditantang jantung. Sakit menjala batang tubuh, paniang tibo latiah teraso tulang menggigi abak kelara.
Tapi sumbayang bataruih kan bapaso tagak berdiri sampai salam 2 rakaat. Astagfirullah. Ganji abana sekali nangku raso keputih taliango. Di jambu malah minyak angin digosokkan ke batang tubuh. Sajak lihi lapeh kadado kaparui sabalik pinggang kapau sampai ke bawah. Sesudah menanti 5 minit lagi terasa agak ringan. Ambu taruh sumbayang balik. Dek tagak guyah agak oleang sumbayang sajo terudua. Di waktu sujud kedua ambo tasungku ke sejadah. Capek-capek memberi salam memutihkan salat risiko. Lalu menggolek menilantang. Mambi angu an selesai. Ya Allah, apakah kini kutikunya engkau memanggil aku ya Allah? Aku rela, aku ikhlas silakan. La ilaha illallah. Sadang mengenangan diri, tadanga azan di musala. Dak lamo mayuri yang suara kamat, bapaci kesan yang ranjang, ambo pun tagak besian suah. Alhamdulillah bisa. Taruh melangkah cie-cie. De ulu alun lape sembayang saja dalam dua. Rakaat pertama kuai. Rakaat kedua babaliak panjang. Taruh salam. Disitulah hamba tahampeh tatungkui tatampe sujud. Dia orang disuuk kida ambo diangkit diduduakan, kemudian ditiduakan bersama-sama. Sadonya sibuk, panik dan adonan mauri-uri. Ndak lama taraso badan diteteang entah kama ambo ndak tahu. Alam nangko kalam bakabut suaro tadanga sayut sampai. Sedangkan sakitnya Allahu Rabbi Tuhan sajalah yang tahu. Sedangkan kerakungan karasumasya awis dan tidak takatokan. Entah pula terjadi sakit barang suaran hilang. Kemudian habis sama sekali. Kini mendanyi diampu kaki. Rasanya angin tapi angin sekiro kata tahan. Sayut-sayut tadanga Yasin dibacokan. Jauh tapi jaleh ayat-ayatnya. Sementara itu nenangik tadi taruh menjala juh kabati kapau kaparui kinilah tibo tentang kado. Tahu-tahu dalam pandangan kalam tadi ambo menampak cahaya tarang tampaknya jauh entah di mana. Ada orang mamapah ambo berjalan menuju cayo, berjalan juga, makin lama makin mendaki. Anguk rasandek cie-cie, namun berjalan tidak berhenti, terus berjalan sampai tarau jatuh surang. Tapi jatuh bukan ke tanah, tapi jatuh melayang-melayok-layok. Mana pihak mampu buang, terus jauh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah dengan tenang. Nama Abdullah Sultan Marajo dalam usia 75 tahun. Beliau tutup usia di Panti Jompo Sinar Kasih di Kota Bandung pada tanggal 7 Januari 1991. Mohon dimaafkan segala kesalahan. Sebaliknya almarhum telah lebih dulu memberi maaf. Sekian, terima kasih. Begitulah tadi saudara pendengar, telah kami antarkan sebuah drama kehidupan seorang laki-laki Minang di ambang senja sampai menghembuskan nafas terakhir. Berjudul Ratok Maenggi, episode kedua. Saudara, sengaja kami susun kisah ini bukanlah hanya sekedar meratap-ratap menyesal untung, tapi yang menjadi mission kami adalah himbauan buat masyarakat kita yang cenderung kepada pola hidup materialis individualis, agar pengabdian anak kepada orang tua jangan disarayokan kepada orang lain. Sesungguhnya
kasih sayang yang tulus tidak mungkin ditukar dengan apapun. Semoga sajian Balerong ini akan ada juga manfaatnya. Sekian saja. Terima kasih. Salam perpisahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.